阿弥陀佛，阿弥陀佛，大家吉祥。我是今天的主持 Amitabha, 人，有代理 Amitabha, 感谢 auspicious greetings to everyone. 大家久等了，想必大 This 家 is 都非常的期待这 Lian 一堂课的到来。Dharma instructor, 那我在屏幕 and I'm 上 sure 呢，也看到 everyone 了 has 非 been looking 常 forward 非 to 常 this 多熟 class. 悉的脸孔，And I see a 包 lot of 括一 familiar 直陪伴我 faces 们学 on 习的护 Zoom, 法 as 莲 well 花神祖 as 上师，our 阿弥 TBF 陀佛。chairman who has accompanied us 还有我 throughout 们的 the 教务 way, 处长联合上 and 师刘 the 甲上 TBF 师，director of 还有各位 the 上师、education 法师、department, 讲师，大 Master 家好，Lianha, 大家吉祥，阿 and 弥陀佛。all Dharma propagators and 好，这边做 Dharma 一个测 siblings. 试哈，Greetings to everyone. 有 Here, 上 let 过 me 我 do 们 a 真 test. 佛密法义的，在我们留言区打 For 1，those who have joined the 我看 first 一 True 看 Buddha 大家 Tantric 有没有 Dharma 上 class, 过 please type 也 in 比较 one in 熟 the 悉的一 chat. 点就是眼明手快。好 I 的，我 see 看到 some 非 who are 常 really very 的 quick with 多 their 一些 hands 在打上一了，and typing, and I see a lot of people 非常的 typing 棒。one in the chat 那因为 window. 呢，我 That's 们这一 great. 堂课呢，就是真佛 This 密法义 class 的升级版、延 will 伸 be 版。the advanced 那在这一堂课里面呢，version 我 of 们 the 有 True Buddha 邀请了 Tantric 两位 Dharma 非 course, 常这个佛学 and 渊 we've 博的上师 invited 为我们授 two 课。masters with 第 very 一位为我们授课 extensive 的 Dharma 是我们 knowledge. 熟悉的莲 The 英 first 上师，is 还有 Master 来 Lian 自 Ying 新加坡的莲来上 and 师。Master Lian Lai from 这两位上 Singapore. 师呢，不管是在修行上，还有 So whether in 这 terms 个 of Dharma 实作上呢，都有非常多 practice 的 or 这个 spiritual 心得。cultivation, they have 相信 extensive 呢，这一次大 experience 家 and 肯定 insights. 收获 I'm 满满。sure everyone will be 那这 richly 个真佛密 rewarded 法 by 二 attending 这 this 堂课 class. 呢，稍微跟大家讲解一下 Let 哈，me 我们会 share some 学到什么东 information with 西。 everyone for this 第一就 class, what we 是 will 今 learn. 天密教的本尊法，The 还 first 有 chapter we 因 will 地法 be 的教 learning 学， would be about the 心 Yidam 魔， yoga or personal 还 deity 有我 practice. 们 The 对什 second 么 chapter 拜 is 忏，about the smoke 何为 offering 忏，siddhana. 何 The 为 third 这个 chapter 忏 about 悔法， Homa or fire 还 offering. 有密教的 Fourth is 防护 repentance 法， siddhana. 还有 The 最主 fifth 要的就 is 是学 methods 习 of 师 defense 尊 and 的这 protection in 个 Tantric Buddhism. 写 And 书 this 读 last 书的这 chapter, 个 chapter 心得。six, will be 那 about 今天 reading of Guru 这些 Buddha's 重 books. 点都包 So 含在这个真佛密法二里面。 these 那当然 chapters will be 呢， covered 这 in the 么殊胜 teaching 的这 of 个 True 课 Buddha 程 Tantric 呢，我 Dharma 们教 2. 育处呢也推出了 And 一 for 个 such an 非常 important 好让大 course, 家不管是 the 在 True 线 Buddha 上能 Foundation 够 Education 持续的学 Department 习， has 在线上 also 在线下也能够不断的精进的一个方法，那就是我 complemented the 们期 cause 待的 by 打卡活动。那教育处呢也把这个designating 2025年呢定为这个精 2025 as 进打 another 卡之 year of 年。 diligent 相信大 practice 家 and 在这 check-in, 个群组里面 and 呢 sincerely 也 inviting 看到了 everyone to 这 actively 个相关的 participate in 资 this 讯，我这边 activity. 稍微的 And 跟大家讲解一 you 下 might have 哈。seen some 这 related 个打卡活动 information 呢，regarding this 不只是 activity. 在 So 这 this 个修 check-in or 法上的 punch 打 card 卡， activity is not 修法上 just 的打卡，包括了念 about Dharma 经、practice 持 this 咒， time, which 还 includes 有这个 mantra 做这个 chanting, 供 sutra 养，还 recitation, 有心 offering, 法，还有禅定 Dharma 等等。 practice and meditation, and 除 so 了这个 on. 呢，还有修仙的 Apart 这个 from 打卡， this, there is 还 the 包括了忍 check-in 辱、regarding 布 heart-mind 施、持戒， cultivation 还有 pertaining 这个 to 忏悔。 generosity, patience, OK， 这个是 precepts, and 非常重要 repentance. 的。还有 So 一 that's 点呢，also 就 very 是学 important. 习打 And 卡。 the 这个 third 呢，就是大家 section will be 就不断 about 的在 the 里面learning 进 check-in 行的一 or 项 the 事情， punch 就 card, 是 which 你每天有读师尊的 includes 书吗？有没有看 have you 法 read one 经？ article 或者有没有 from 上 Guru 我们真 Buddha's 佛 book 网大 collection 师 every 的课 day? Or 程？ have you attended a 或 class 者 from 有没有 TBS or 跟你的 U? 朋友，或 Have 者 you 这个 propagated Dharma, shared Dharma with your 兄弟 friends, 家人们说 with 法， your 开示 family, 等 Dharma 等？ siblings, 还 and 有 so 最主要的 on? 是，有没有 And 跟师尊一 also, 样，每天有做这个大礼拜，做这 do you 个运 exercise 动 every 等 day 等？ like Grandmaster Liu? 所以我们今年呢推出了这个3项 So, 非常重要的这个打卡时间，打卡的项目。好，那最 and 主要的呢，就是还有一项今年 these, 呢特别 apart from these 有 three 定设了一 sections, there is 项，就 also 是让这 an 个 another punch card 道 or 场 check-in 也能够 activity 参与我 pertaining 们 to 这个 cultivation 打 venues. 卡的这个项目。So 这个 cultivation 道 venues can 场呢，also 如果今天 participate 线上参 by 与学习的这个学员们，如果您是道场的负责人或者 so 理事 if 们，you're part of 大家要注意 the 了。 committee or the 今天 board 呢，我 of 们有推出了一个 a 团 temple 体打卡和这个 or 道 your 场 chapter 打卡的这 chairperson 个 or 活 representative, 动。then 未来呢，我们会把这个详情呢，刊登在我们的群组里面。
We 那这 will 个道 publish 场打卡 information, 有什么 more 好处 information 呢？or details 当 about 然 this 是增加知 section 名，而且能够 in 增强我们 future 道场和 notifications or 同门 announcements. 之 So 间的 please pay 凝聚 attention. 力。最主要的 Um, 是能够累积同门的这个修行的功德，it's 还有他们的资 accumulating 粮 or 啊，gathering 这个是非常的重要 Dharma siblings' 啊。当 merit, 然还有更多的福利，比如 their 说我们 resource 会 for spiritual 表 cultivation, 扬那些 and we 人 will 数比 also 较多的 recognize 这个 cultivation 参与的道 venues 场，还 with a 有你 greater 持 number 续 of 的做功 participants 课的这个 and their 这个数目，continued 在这 participation 个我们都 in 会一一的 homework, 表扬。最 and we 重点的就 will 是我 reward 们会把所有 them. 参与的名单每月交给师尊来 We 为我 will 们加 actually 持。submit 哇，相 the 信 name 这 list 个 of 是 all 福利 participants 是满 every 满 month 的，to Grandmaster. 请大家敬请期待啊。So please look forward to 好 this. 的，那离我们的这 And 个上课时间呢还有一 we 个 are 2分钟。only 2 minutes away from the 我们都 commencement 知 of 道 our 啊，上课 class. 要准备笔，还有 So 字 we all know 啊，that 因 we need to 为今天 prepare 的 our 这 pen and 个课程 paper 呢，真的 for 是 class 非常非常的难 because 得。the 好，我们将学 content 习到什么 of 是 this 本 class and 尊 this course is 啊，really 什么是我本尊， rare. 如何选 We're 择 going to 本 learn 尊，about然后 the 师尊 Yidam 的 Deity, 开 how to 示 select an 有哪一 Yidam, 些秘密在内呢？让我 what 们 are the 轻 Dharma 易的 teachings 找 that 到 Grandma 我们 Sulu 的本 has 尊 taught 及 pertaining 和 to 他 the 相 Yidam 应。deity? How can we attain spiritual union with the Yidam deity? 同样的，今天我们也有这个三语同时进行了，And 今天 today 也 we'll 有 also 英语 have 还有印度 English 文。and Indonesian 根 interpretation. 据去年的这个经验呢，印尼的同门 And 呢，based on last year's 对这个课程是 experience, 非常非常的踊跃的 Indonesian 参加的。Dharma 我们也 siblings are 希望 very 呢，今天 active 的人数或 and 者这一堂课的 in 人 their 数，接下 participation 来 of the 的这个人 course. 数呢，都 We 会 hope that the 超 number 表 of 4名的增 participants 长，will 非 keep 常 on 非常的期 increasing, 待。and I really look forward to that. 好的，那今天呢，同样的，我们在最后环节呢，也有保留 And 了 in the 这个 last 释疑解 section, 惑的 we 环 have 节。also 如果 reserved 您 some 在 time 上这 for 一堂课的时 Q&A. 候有什 So 么 in the 不 course 明 of 白的，taking part 或 in this 者要 class, 询问我 if 们 you have 的 any 授课老师，questions, you have any 欢 questions 迎 for the 您 master, 提早在这 teaching 个留言 master, 区 please 写 leave your 下您的问 questions 题，我 in 们 the 后台 chat 呢将会收集这些 window. 问题，如果 Type 时 them in 间 as 允许 early 的 as 话，我 possible. 们会在当 And 天的 if 课 time 程 allows, 为您解 we 答。will try 如果时 to 间 get 不允 these 许，我 questions 们将会 answered 收集 during the 留在 day 实 of 例 the 中。class itself. 恭祝 If 我们的上 time 师 doesn't allow 为我 for it, 们解 then 答。the questions will be collected and they'll be answered during the next class. 好的，那我们上课的时候呢，Okay, 大家记得 so 把麦克 during 风 the 给关 class, 上，please 把你的 mute 这 your 个 microphones 荧幕给打开。现 and 在 turn 因 on 为现 your 场 video 呢有我们的 screens 会长、教育处处长，还 because 有各位上 our 师，大家打开这个屏 TBF 之后呢，chairman, our 只要呢 masters, 参加师尊的法会，师尊可以看到我们 when 各 they 位上 turn 师 when 也 you 可以 turn on 认 your 识我 video 们。screens, 大家在未 it's 来like 这 attending 个回答的道路 Grandmaster's 上呢，Dharma 肯定会 ceremonies over 得很 Zoom, 多 and 的这个 Grandmaster 帮 can see 助和助 everyone. 力的，肯 So 定 it's 是 like 好 here 处多 masters 多。can see 好 everyone. 的，我们 So I'm 的 sure 时 it'll be 间也到 beneficial. 了8点整。And right now it's eight 好，我们 o'clock 的课程开始了，exactly. 请 So 大 let's 家 start our 恭敬 class. 合掌。Let's put our palms together respectfully. 我们先顶礼真佛宗传承， And let's first pay homage to our Trigger School 以真 lineage. 本传承上师圣尊 Let's pay 永生 homage to 佛陀， our Root Guru Living Buddha 真佛 lineage, 宗历代传承祖师， Trigger School's 虚空 lineage 中诸佛菩萨， masters, 祈求放光 the 加持 Buddhas, 弟子众生， Bodhisattvas in the 上课即 void. 将圆满， Please bless 个 all 个收 students 获满满。 attending this class 请大 to 家 be 手写的 richly 发准备 rewarded in 手 their 印， learning of this lesson. 持 Please form the 咒 Pamak 至 Mara 尊心 Mudra 咒， and 广 let's 受普 recite 遍， Guru's heart mantra 7 持咒 times. 嗡格罗 Om 连 Guru 声 Lian 悉 Shen 地吽， Siti Om. 嗡格罗 Om 连 Guru 声 Lian 悉 Shen 地吽， Siti Om. 嗡格罗 Om 连 Guru 声 Lian 悉 Shen 地吽， Siti Om. 嗡格罗 Om 连 Guru 声 Lian 悉 Shen 地吽， Siti Om. 嗡格罗 Om 连 Guru 声 Lian 悉 Shen 地吽， Siti Om. 嗡格罗 Om 连 Guru 声 Lian 悉 Shen 地吽， Siti Om. 嗡格罗 Om 连 Guru 声 Lian 悉 Shen 地吽。 Siti Om. 阿弥陀佛，我们再 Amitabha. 次欢迎 Let's 线 once 上的 again 会长莲 welcome 花真主上师、 TBF Chairman, 莲花上师、授 Master 课 Cheng 上师、Tzu, 莲英上师、 Master Gao, 各位上 and 师、 Master 教 Shi 主师、 Lianying, 讲 the 师、 teaching 指 master for 教， tonight, 还 and 有 all 依据 levels 部 of 署。 Dharma 现在我们 propagators 到 and 晚安， all everyone 早安，throughout 午 all 安，three 大家 channels of 请讲。 Zoom, Facebook, and YouTube. 好，在这个
开始 auspicious 之前 greetings 呢，to 首先 everyone. 我们热烈的恭请这个和尚 Before we 师为 begin, 我们 let's 致欢迎词。first 有请 invite Master 莲和尚 Lianhe 师。to
give an opening address. 谢谢主持人一才老 Amitabha, 师。thank you, Dharma instructor 我们再一 Yichai, 次的恭敬 the 合掌，MC for tonight. Let's once 愿 again 主 put our 尊者 palms 上师 together respectfully 能 and pay 真正 homage 的 to our 顺 lineage 利 guru, 经 His 过 Holiness 礼 Living 敬 Buddha 正 Lien 等 Sheng, 法师，and to 因 all 为 lineage 传统 gurus 拜 of 访，Triple School, to the 我 Triple 们 Gem, to all 至 Buddhas, 诚的 Bodhisattvas, the 提 Triple 醒根 Gem. 本上师及 And 世尊，let's reverently 大 pray 放光 for 明， Guru and all 加 Buddhas, 持 Bodhisattvas to radiate 真佛 brilliant 奥义 light 大学 to bless Triple School Online 的 University, 真佛密法2，所 um, 有课 sec 程 True Buddha 顺利 Tantric Dharma 吉祥 to 圆满，愿大家都 to 能 be 够法喜 auspicious, 充满。 perfect, and complete. May everyone be 我 blessed 们 with 亲 Dharma 爱 flavor and 的 Dharma 会 joy. 长， Our 授 beloved 课导 TBF 师 chairman, 莲英 our 上师， teaching 还 master, 有 Master Lian 海 Ying, 来上师， Master 还 Lian 有 Lai, 所有的上 and 师、 all 教授师、 masters, 法师、讲师、助 senior 教， reverends, 所有 reverends, Dharma 的 instructors, 广 Dharma 州大学的同 assistants, 学们，大 all 家 True Buddha School 好， Online 阿弥陀 University 佛， students. 好久不见， It has been a long time. Haven't seen you 很 guys in 开 a 心 long 看到 time. 是 So 这些 I'm 熟 very, 悉 I'm 的 so 面 happy 孔， to see 我 all 刚 these 刚每一 familiar 页都 faces. 看了，看 I 了 I 大 scrolled 家， through every single page just 那么 now and I 精 saw 进、那么用 everyone, 心的期待和学习， and all of you 真的很开心。 用一 anticipating the 句我 class. 看到的同门的话，就是And I will 万众期 use 待的课程。 a line 对于 I've 今天这 heard 课 from 程， a 首先 Dharma 我们要 sibling who 特别 said 感 that 谢授 this 课 is 的导师 class looked forward by 莲英 myriads 上 of 师， people. 还有 Let's 莲来 thank 上师， Master 以 Lian 及 Ying 两位 and 上 Lian 师 Lai 联袂授 for 课， their 这两 teaching 位上 of 师呢 this 都 course. 是 These two 年 masters 轻有为啊。 are both very 莲 young 英 and 上师呢 outstanding. 是 Master Lian Ying 才华横溢， is very 莲 talented, 来上师呢 multi-talented, and Master Lian 是 Lai 充满了奇思妙想， is full 因 of 为呢，我们在去 insights 年的 and 马密 interesting 总的 uh, 研习班上啊， perspectives. And because last 也 year 听 during 到莲 the 英上师的授 course 课，那真的是博 in 取知闻， Malaysia, the 大家上 training 他 for 的课一 Sangha, 定会 everyone really looked 收获 forward 满 or 满，你会 enjoyed 被 or 吸引到，你的 benefited 眼睛都不会看 benefited 其他 greatly 地方， from 只会看 Master Lian 他。 Ying's course class, and everyone 然 just 后呢， focused 莲 fully 来 on 上 his 师的授 class. 课呢是 And Master Lian 非 Lai's 常的奇妙， teaching 他把师尊的 was 一本书 really 佛所教的 wonderful and 法写 amazing. 成了 He 一套 took 教材， Grandmaster's 思 book, 考文，让大家去 The 思 Buddha that I 考 know, 讨论， and 大家来 he 读，他就会 guided 喜 everyone through 上 each chapter of 所以 the 呢， book, 我们非常期 through 待 various chapters of the book. 这门课程，我们期待 And 两位上 we 师 really 的 look 精彩 forward 授 to their 课， teaching of 也 this 期待 course, their 大家能 exciting 够 teaching, 配 and we 合， also look 能 forward 够 to 好 everyone's 好的学习吸 participation 收，并 and hope 用来 that 实 you 践到 can 我们的 fully 生活 absorb 中。 the 说 teachings and 到 apply 实 them in 践 your 呢， daily life. So when 各 it 位同 comes to 门，各 actual 位同 practice, 学，诸位 um, 你们知道吗？我 dear 们 students, do 这 you 门 know 课 that 真佛密法 this 2， course, True Tantric 现 Dharma 在 2, 学员入群、主动入群的学员的 the 人 number 数 of 已 students 经 in 超过 the 了 messaging groups 1350 have 位， exceeded 这么多，打破了有史以来的记 1,300, 录，此处可以有掌 and 声。 this has broken the record, so you can 是 all 真的 give 有。 it round of applause. Wow, that's really applause, 我 sound of 想到 applause. 佛经中讲的，佛 I think of 陀 a phrase from the 这 sutras. 个讲说 The 佛法的时 Buddha, 候是 when he was 大众 speaking, 有 expounding on the 1250 sutras, 人众，我们 there 现在有 were 1350人众， 1,250 所 in 以这 number 个气氛非 listening. 常好。 And now we have 大 like 家 over 真的都是非常 1,300, 渴望学习的圣弟子。 and 这里我也想 everyone 跟大家 is 说，刚刚我们提 a 到 holy 精 disciple 进， with a thirst for 那 learning. 这门课呢，除了理论上的学 This 习， course is not just 还 about 有呢 theoretical learning, 就 it's 是 also about 要付诸实践。所以我 actual 们同 practice. 时推出了 So we 入 have 境打卡。 simultaneously launched 那么 this 这个 punch 入境 card or 打卡 check-in 呢，除了大家 activity, 个人的打卡 which 和鼓 is 励， not just 因为 about 你们可以跟 personal 你们要好的 cultivation, 同门、 but 导师 also 弘法人员 um, 商量， cultivation 到场 venues. You 团 can 体来 discuss 打卡， with other people from your 就 cultivation 像跑 venue, 马拉松一 and 样，the 一 whole 起跑才 cultivation 有这个 venue 终点，不 checks 比 in or 跑是 punches 轻松 card 的。 together. So it's 大 like 家 a 一起跑，一 marathon 个人 and 一起跑， everybody is running 所以 marathon 呢，鼓 together. 励一下你 It's 们 more 打卡的 interesting 同 that 门， way, so you 以 can 这个 encourage the people 团 from 体 the 来 same 打卡， cultivation venue 这是 and 我们进一步打 check 卡 in 的 as a 很好 group. 的，因为我 So 们 this 今 is 年的 very 打 good 卡 because 不 this 仅 year 有
We not only 这样的说 have 法， mantra chanting and 还有 sutra recitation, 我 we 们 also 今天的 have 修心。今 the 天 a section pertaining to the cultivation of your heart mind. 有贪有 Have 嗔 you 有痴 craved today? Have 有 you 恶念产生吗？如 succumbed 果 to 有， jealousy, envy? Did you 是 have 忏悔 negative 吗？ thoughts? 忏悔 And 是 if you 不能 did, did 过 you 不夜 repent? 的，不能隔夜的。 Did you know 你 that 在今天 repentance 就要忏 cannot be 悔 left 了。 overnight? If you did 今天 something 把 wrong today, you 心 made a 内 mistake, you 心 have to 清净 repent 了， at the end of the 这是 day 非常 to 重要。 purify your heart, mind. 好的，愿 So 大 these 家 are all 都 very 共同 important, 的 and 精进。 may 那么也祝 everyone 愿 be diligent 生活秘法 and 这门课吉祥顺利圆满。 pray 让我们 for 期待 this 两 course, 位 True 老 Tantric 师的 Dharma 授 2, 课。 to be 阿弥陀 auspicious. 佛。 Let's look forward to the 阿弥陀 teachings from 佛， these 谢 two 谢莲和上 masters. 师为我们所 Amitabha, 交流 thank you, Master 记得 Lianhe, 大家要 for 静静 your 的打卡来 wonderful speech. 体验我 So 们的这个 hope 方式 everyone 还 will 有努 be 力。好 diligent 的，事不宜迟， in 今 your 天我们就 check-in 要邀 and 请我们 homework. 的这个授课 And 老 without 师 further 莲 ado, 英 let's 上师。 invite our teaching 刚才 master, 莲 Master 和上师 Lian 有说 Ying, 了，博学多闻的 to 莲英上师是 on 非常期 stage. 待，大家非常 And 期待的。 just now, 莲英 Master Lian 上 He 师 has 呢是 already 来自台 introduced 湾法学 Master 堂的 Lian 赞助 Ying 上 as 师， someone with 在extensive 2016 Dharma 年 knowledge. 的时候呢，在金刚 And 法会上呢，有根本传承上 Master 师 Lian Ying is the 亲 resident 自 master at 亲自 Fahua 一 Buddhist 路带 Center 教， in 而 Taiwan. 且 He was 在 ordained as a monk 2013 and 年1 received 月 Tantra directly 24日的 from 时 our 候，在 lineage 台 Guru 湾灵 during the 山寺 Mahabala Dharma 受根 ceremony 本上 on 师 August 是 27, 佛宗 2016. 阿 And 僧 on 法 January 会的 21st, 统宗的 2023, 上 Reverend 师。 Lian 我 Ying 们 received 以 the True 热 Buddha 烈的 School 掌 Acharya 声欢迎 Empowerment 莲 from 英 our 上 lineage 师。 Guru, His Holiness Living 那 Buddha 现 Lian 在 Sheng 莲 at 英 Taiwan 上 Leizang 师 Temple 进入 and was vested as a 法华 master of 堂， True Buddha 现场也 School. 有 So 很多同 please 门 type 欢 in 迎法华堂的同 666 in 门 the chat 一起参 window. 与学 And 习。 there are also a lot of 有请上师。 disciples from Fahua chapter, 好， Fahua 这 Buddhist 个 Center, 会 sorry. 长、处长、各位上师、教授师、All levels of 法 Dharma 师、讲师， propagators 所有的同门，大 and 家 Dharma 晚上好， siblings. 阿弥陀佛。 Good evening, everyone. Greetings to everyone. 那么还是小小更正一下，我是 So 来 just 自法 a 华堂，不是法学堂，但是法华堂也 That was a 法学 slight 堂也很 typo. 厉害，也是很好的。 Just now the 谢 MC 谢讲 said 师。 Fa Xue Tang, but 那 actually 么 Master 我 Ling 们把 comes 握 from 时 Fa 间， Hua Tang, which is 现 Fa 在 Hua 看 Buddhist 得到 chapter. 这个 So 不同 let's 法 that's 师 just a 吗？ minor correction. 还是法 So 师有 can 吗？ everyone see 还是 my 法师的 PPT? 群组？没有，好，没关系，大家就看着 PPT。那么一样，今天我不会完全的按 So 照这个 PPT 的 as 这个 usual, 内 I 容 will not 发 follow 挥我自己 exactly 的 word 一 for 些 word 心得。不过 the 整个脉 PPT, 络 but 还 I 是 will 跟这个教育处制作的这 I will 个 share 设 my 计 own 是 insights and 相关 perspectives, 联的。 but the 所以我想要先感谢 subject will follow 因为上师的 the 加持，然后感谢教育处联合上 content 师 in 的 the 带领， PPT. 制作了这 And so I'm 么 very 用 grateful 心的 to 讲 our 义。 lineage 谢谢 Guru, 所有 His 的 Holiness Living Buddha Lian Sheng, and 这 to the 个 True Buddha 很 School Online 用心的这个 University 义工 team 同 for 学，谢 preparing 谢。 the 我 class 们看 materials. 下一页。 So let's take a look at the next page. 今天最主要的主题，我的 Today's 这 main 个这一 topic 门课就是跟本尊有 is 关的。 about the 那么 Yidam, 第一堂 the 课 Yidam 当然 Deity. 就是要先 And 跟 the 大 first 家 class 破题，到底什么是本 is 尊。 to 那在第二 introduce 堂 the 课、 topic, 第三堂课会 and 跟 the 大家 second 讲 and third 怎么样选 classes 择本 will 尊。那么 talk 到底 about 有 how 哪一 to 些本 select 尊可 your 以作为 Yidam 一个 and 相 which are 对 the 应的 Yidams 对象。 that you can 那在 choose. 第一页这个本尊 And on this 要什么 first page, 里面也讲了，经典当中有 what 讲， does 就 Yidam 是 mean? 在 It 修 also 习佛法 says, 过程当中， in the course 主 of 要的 learning Buddhism, 主修对象 this 是 is 了解本身的誓愿、 main 慈悲和 object 智慧， of 提 our 升形 primary 成本 focus of 身的修 practice 行境界。 to 然 elevate 而， our spiritual 如果你 cultivation 没 and 接 level. 触密教，没 However, 接 if 触 you have 佛 never 教，其实你 encountered 对这个 Tantric Dharma or 是 Buddha 很模 Dharma, 糊的。 then 那么 you 到 may be 底 very confused 我们应该 regarding 从 the 哪里 term 进行？ Yidam. 我 So 在 how do 做 you 功课的时候， begin to 是 understand this 把 term? 它这样子 When 分 I 类。 start, when I do my own homework, 就像下一页有 this 讲， is how I 本 categorize 尊这两个字， the 不 two 是只 words 有在 Bensun Yidam 佛教，不是只有在密 does 教， not just appear 在 in 一般 Tantric 的 Dharma, 传统信仰当 but it 中， also 本 appears 尊可 in 以拿来 traditional 被当成一个敬
beliefs referring to an object of worship or reverence. It's also mentioned in the class notes
Amitabha Buddha in every household, 观音这个角色 Avalokiteshvara in 广 every 泛的 household. 家喻户晓的当 They 场 are 一个 enshrined 非 and 常 worshipped 敬重跟 commonly 尊敬的对象， by the common 这就 folk, the 是本 populace. 尊在民间信仰当中 So 的 in 一个存在。 popular culture, 可 this is 是 what 在 Yidam 民 can 间 refer 信仰 to. 里面呢，这样的本尊的存在 However, 只是 such 我 an 们拿香 Yidam 拜拜，只是在你 is 祈祷的一个对 just 象， at the 只 level 是 of 在你彷徨无助 we 的时 hold the 候， incense 你 and 可以 pray to 进 them 庙里 when we are 去 helpless and we 去 need 道 help, 观里 or 面、神庙里 and 面拿香 we 祈 can 祷的 just 一个 go 对象。 to 这个时候 temples and 跟 just 修 pray to 行 them. 应该还 This 谈不上什么直接的 has 关系。 nothing much 那么在 or 更 not 进一 much 步 direct relation to 我们 spiritual 可以讲说我 cultivation. 们是佛弟子， When we proceed 归 a 在 little 佛 step 陀的座下。 further, a little bit 这个 further, 佛 when we 教 call 当中的 ourselves Buddhist 本尊 disciples 的概 under the 念 seat of the Buddha, 更加的深入， then 更加的强化。 there's a deeper layer 怎 of 么说 meaning to 呢？ the term Yidam. 它从一个被敬拜的对象提升 From 到 an object 它 of 是一个 worship 皈 and 依的对象， veneration 它是一个 to 你把身心 a, 托付的对象， a subject 甚至 of 是一个 refuge, 产 an 生一个 object of 修行 refuge, 法门的一个对象。所以在 a 佛教里 being 面， whose 我们 Dharma 刚刚提 practice we 到的 practice. 弥陀法门、 So 观 we 音 talk 法门、 about 药师法 the 门， Amitabha 不管什 Buddha, 么法门，就 Siddhana, 是以某种本尊 Avalokiteshvara, 为主要 Bodhisattva, 的修行对 Siddhana, 象。 and so 那 on. 最直接的可以讲， So 比如 they 说我们 are 去有些外面的佛 beings that we 寺 venerate. 当中进去就是他 When 看 we 他的 go 坛 into a 城， temple and we look at 像有 how 的 they 要修 set 药师 up 法门， their 就只要 altar 有 or 药师 shrine, 三尊，中间药师佛，左右 if 有 the 教 main 皇菩 practice 萨、 is 药师 medicine 菩萨、 Buddha 金光菩萨、 Siddhana, 龙婆菩 then 萨， the 那 main 么 deity 你 will be 就可以 medicine Buddha in the 联想 center, 到 surrounded 这个地方是 next and 专 next to him 修 will be 药师 his 法门。 retinue, 那这边的就是把 um, 药师佛当成是一个本尊， the 这 sun 个 and 本尊 moon 就已经从 bodhisattvas. 这个民间信仰走向了实际上的修行的意义， So 这个是我们要 there's a 了解到 process 的。 from just 那么 purely 最重 offering 要、最重 incense and 要这个 worshiping 词被运用 to 的 progressing 应该就 towards 是密教。 spiritual 密 cultivation. 教里面谈到本 In 尊， Tantric 是一 Buddhism, 个 when 非 we 常 talk about 非常 Yidam, 重要的存在。 the Yidam 佛 is 教 a 跟 very 显教 important 跟民间信 being. 仰最大的不同， The 它不 greatest 会 difference 仅仅 between 是 Tantric 一个敬 Buddhism 拜的对象， and 也不仅 Sutrayana 仅是一个 or 法门、特 common 殊 folk 法门的 belief 存在。在组织 is that 法 it's 的 not just 历 a 代祖师 special form of Dharma 谈到根本 practice 上师、根本上师 from the 教导给我 lineage 们的时候，我们 patriarchs 知道 transmission 本 of the 尊 Dharma 其 to 实就是我 our 们 root 修行 guru. 的依归。什么意思？他 The 告诉你， Yidam is 你自己就可以成为 the 本 one 尊， that we 你自 rely 己透 upon 过种 and 种 whom 修 we 行的 can 方法， become 你自己可以变 through 成阿弥陀 methods 佛， of practice. 你自己可以变 Through 成观世 spiritual 音， cultivation, 你 you 自 can 己可以 become 变成 Amitabha Buddha. 很 Through 多 cultivation, you can 跟不 yourself 同众 become 生有不同 Avalokiteshvara 缘分 Bodhisattva. 的本尊，你都可 Um, 以去依照一个方法去修行的。所 all 以这个 kinds 是非 of 常非 sentient 常 beings with all their 重要 different 的概念， affinities 也 can 是一 become 般人 the 不能 Yidam 够信 deities 的 that they 地 have 方。 most 所以 affinity 密 with. 教 And 之 this is 所以称 something 为 that 密common people 是 may not 一 be 般 able 人 to 不太理 identify 解的。 with or如果 understand. 你一般 So 理 that's 解 why 哇，站在 Tantric Buddhism is also 如 known 来 as 佛堂上 esoteric 的本 Buddhism. 尊 It's not 你 um, 可以变成他， open 而不是你永远的 open 祈求他。 knowledge or 这一 open 般 to 人是无 everyone 法 in 信 that 的。所 sense. 以你皈依 So 密 it's 教，你 something 今天有 that's 缘接触密教，甚至修行密教，按 might 照你 not 的 be 次第 commonly 的修 understood. 行， So when 这 we 是我们 practice 每一 according to 世 Tantric 累 Buddhism, 积来的福分。 this is 那么在我 a 们接着 merit 谈 blessing that 下面的 is due 主题之 to 前， the 有一 accumulation 个 of good 很 karma 重要 over 的 many 概念， lifetimes. 我必须 And 先 there's a 跟大 very 家 important concept 提 that I 出 need to 来。 share 这 with 个概念 everyone, 呢，在我在 which is 马 that 来西亚 I 跟大家 have 分享过的 mentioned this in 密 Malaysia 教 as well 根本 before 14大戒里面 in the 有提 14 到的一个 root 东 Tantric 西， vows 非常 of 的具有相 Tantric 关性。 Buddhism. 我 That's a 们这 great 个教材的第一 relationship. 页，我们 There's 现在 great 是 relation to that. 3个语言同时进行 There 翻 are 译嘛，中文、 This class is 印 currently 尼、 being 印尼 conducted in 文， 3 languages right 还 now, 有这 in 个英文。 Chinese, English, 这在 and 英文里 Indonesian. 面， In 它 English, 第一页大家看得到吗？本尊的英文是什 can 么？ you see 叫 what it Yidam。 says?
看得到吗？上面 Um, What does Yidam mean? Yidam 是什 what 么意 does 思？ Yidam mean? The 在梵 title 文里面 in ，Yidam Sanskrit, 就是 Yidam. 本尊。然而，Yidam 这个字啊，
应该把它拆解成两个字， If 在 you 藏文里 separate the 面， two words, 意就是 Yi 心性的意思，我们的 and 心 Dam in Tantric ，Dam Buddhism, 这个 in 字 Tibetan, 就是三昧耶， Yi Dam 所以 refers 三 to 昧耶 Samaya 在 and 藏文 Yi 里面 refers to 叫 nature. Dam sik 这个词，三昧耶，梵文里面叫三玛雅，所以这几个字是有相关联的。那 So 我 these 们怎么 words are 能够来 connected 理解呢？ through different languages. Damsik 就是三昧耶， Damsik 这 refers 个 to 字在藏 Samaya 文里面，除了三昧耶以外，还有一个意 in 义， Tibetan, 它是 but 具 it 有 also 神圣性的， has the meaning 而 of 且是 something that's 直指你 sacrosanct 内 or 心 really 的， holy, 你可以 something 直 that 接感受强烈的，不需要透过 goes 任 right 何 to your 外 heart, 物，不需要透 that's 过 very 任何语言 visceral 文 and 字 direct. 来 It doesn't have to 触 go 发 through 你， any 你 form or medium 你 of 就可以 language 产生一种直 and 接 touches 体 your 验， heart. 这个 There's 叫做 a Damsik rich, 三昧耶。 very deep 另外， feeling, 这个 connection. 文献上讲， And 这边 in 讲的三昧耶是指不透过谎言、欺骗来玷污或者获取任何的利益，它是一个非常 Samaya 神圣、 refers to 纯洁、 something, a 单 very 纯的 pure, 存在，这个就是三昧耶的纯正。那一般我们 Samaya 讲三 refers 昧 to 耶， something 你 that's 念 very 到四号， pure and it's not 讲 tainted 四声号 by 的时候， any 你就会想到戒律、戒 material 条。 transactions or anything 那 like 怎么 that. 样把三昧耶跟戒律做一 How 个 do 区 we 分？经典上面是这 distinguish 样讲， between Samaya and 这个 precepts? In the 是 sutras, it's 戒 mentioned 条， that 戒条是防非止恶 precepts 的概念。 are 防 to 非止 prevent 恶 us 是告诉 from 我们哪些可以做， doing 哪些不可以 evil. 做，哪些 They 做了 tell 对 us 自 what we 己的 can 慧 do, 命 what we can't 产生 do, 遮障，对你 what 的菩 things 提 that we 事业 do 产生遮 will 障，所 lead 以 to what kind of 你应 effects 该 on 产 our 生一 wisdom 个 lives. 恐惧的心理，去 So 提 you 醒 need 心的，不 to 要去做某种事， have 叫做 fear and 克 not 制某种行为的意 do 志 certain 节 things. 制，这个可以 So 理解为戒 it 律。 helps 然 to 而 helps us to 三昧耶 exercise 呢， self-restraint and 它 control 当然也 ourselves. 是一种戒律，而 Samaya 是 is 这个 also a 戒 form 律 of 是指 precepts, 主动 but this 且自 precept 发的去做。 is 在这 is 个大日经里面， active. 金刚顶经里面， You're 就 taking the 有讲到 initiative. It's a 这 proactive 个 kind of 三昧耶 stance. 细分成19种三昧耶。 Samaya 今 can be 天没 divided 有 into 19时间跟大家讲这 kinds. 么细， I don't 但 have 是我 so 可以 much 跟大 time 家讲， to 这19 go 种 over 三 all 昧耶 these in 当中， detail, but 包 in the 含 19 kinds of 金 Samaya, 刚金刚心 it 菩萨法前 includes 行当中的前行七支的四无 the 量行， 财布施、法布施、 seven 无 front 畏施 steps in 等 the 等的这一些你 four 产 preliminaries 生 of 的概 Vajrasattva 念。 practice, 所以什么意思？ the giving of 在你修 fearlessness, and so 本 on. 尊法之前， When practicing 在这 the 个 Yidam 当中， Deity, 四无量 Yidam 心、财施、 Yoga, 法施、无畏施 before you 种 actually 种 go 你 into 跟 that, 本尊要产生连结的这些事情，是我们要 all the 发 things 自 that you 内 need to 心 do in order to 很 gain 长 spiritual 期 resonance 去 or 做的一种 spiritual 练习， yogic 而 union 不 with your 是 Yidam deity. 你 You need 担心害 to 怕你没有 first 做什么，然后你被逼着去做， fulfill 好 all 像人家要 these 给你糖 things. 果吃，你才愿意去做的这种 It's 这 not 种 because 交 somebody 换 gives you 条件来 candy 去 and then you 修行， therefore you 这 go 是 and 有 do 道 it, 理 or 的。 you're not 在藏文里面 motivated 为 by 什么用这 fear. 个词，请大家 So 仔细去思考，你会 hope 发现 everyone 原 will 来这个字根 think 字母早就 carefully 已经 about 藏着 why 本尊的 um, 神圣性以及它的纯洁性。 these terms 那我记得根本上是在 have 我第 these 一次 meanings. 点第一个 So 开示，他讲 it 所谓的 already 本尊， contains the 其实它的根源都是来 sacredness 自 in 于 the words. 根本净光。根本净光就是普贤王如来阿达尔玛佛那， is 所 pure 以 um, 可以讲所有的 light, 本尊 a 都是 root 从 pure light. 空性当中化 All 现， Yidams manifest 化 from 现 the 而 void, 来 the 有 emptiness, 每个众生不同的根器、不同的 and 因缘 each 去 sentient 修。 being has their own 这 karmic 边也可以讲到， affinities, their own 谁可以成就本 capacities 尊？ or faculties. Who 真 can 正的理 accomplish 解， Yidam? 你看现在真 If 佛中 you 有500万众，十分 truly 有 look, 的各 there 种 are over 各 5 形各 million 色的众 disciples in 生为 Tribhuvan 弟子， School, 男女老少， disciples from all 皮肤 walks 黑 of 的、 life, 皮肤黄的、 all 皮肤白 kinds 的， of 讲哪一种语言，东 races, 南美洲 all 都有， kinds of 每一个 languages, 弟子都有。无论说 all 他是法身 different 到挪威 genders. 去，到北极，到 Grandmaster 南 has 极， said that 什么意 his 思？ Dharma bodies have gone to 除了 Norway, to 原 the 本上 North 是 Pole, 讲 to South 这样 Pole, 的法身的能量可以遍及 and 全世界各 his 地以外，其实法身显 energy 现最 can 重要的 permeate 目的是要 the 引 whole 导 universe. 各类众生 He is 透过 able 他 to 相 guide 切 all 合的 sentient 因 beings 缘法去修持成 through 就。也就是说， the
karmic affinity specific to them, the Yidam deity that's specific to them, 成就本尊修行成就的条件。这也就是在密教里面 helping 本 them 尊 to 法 become accomplished, 人 spiritually 人 accomplished. 具有 Everyone has 成佛的条件。 the 这是不 conditions 认肤 to 色的，这边才 accomplish 提到 Buddhahood, 佛系 regardless 本 of race. And 所 this 以 is 它 the 是 quality 有 of Buddha 次 nature. 第的，本尊是有次第的，你可以 There 很 is a 切 sequence 切的去 in 理 the 解它的 practice 存在， of 你可以更 Yidam 深入的 yoga. 去理解 You 它的 can 存在，甚 look at 至 it from a very 你可 superficial 以跟 level. 它 You 心 can 心相印。 you can 所以 go into it 我 in a 在上 much 课 deeper 前听到 level 同门跟我讲， to the 因为 extent 他 of 好像 you 得了 resonate 七星 on a 传 heart-to-heart 或 level 星 with 人 your 说， Yidam. 这是一个天文学上的一个协议 I 跟一个 before the 概念。 class I heard 而 someone 且不论 mentioning a 它到 very 底代表了什么，有 astronomical 人说是 concept. 灾难的来临，也有 Today's 人说是一个 意象，一个 there's 神 like 的 a 祝福。 special 但我了解 astronomical 这 phenomenon 个七星元 happening. 素的现象 Some perceive as 跟我们 positive, 今天 some 要讲的 negative. 课程是相 And 应的。 my 为什么？因为 interpretation of 修 that is 行 that it 本尊 corresponds 最 to 重 what 要 we 的 are 是 learning 把 today 你自己的 because the 凡夫的 practice of 性 Yidam 格 yoga 透过修炼 is 修炼成 about 佛性， transforming 把这些 our 性跟 secular, 术结 mundane 合在一 state 起， of mind 全部 into 平等，全部回归到根本净 and 光，这个 returning 就叫 it 做串 to 成 the 一线。 primordial pure 修 light. 行本尊法的过 When 程 you practice 就 the 是 Yidam 串 yoga, 成一线，把二变成一，这个就是本尊 two 法 turn 最 into 重要 one, 的过程。 duality turns into one. This 那么我 is 们讲到这里， brief introduction 有的人会 to 想，也听 Yidam. 过有的人讲， So some 你 have 千万不 heard, 要 some 觉得你今 haven't. 天接触密 Please 教 do not 接触 think 本 that 尊，你 you 才 have 跟共 encountered 高我慢， Tantric Dharma 我 or 比 you 较尊贵， encounter 我 Yidam, 比较 and so you 高 are 尚 more 啊， precious. 我 I 比较 have 特 greater 殊，我可以修 merit 本尊， fortune than other 所以 people. 其 I 他那 can 些显 practice 教 Yidam 那些 yoga. 民间信仰， So 你就有 all 瞧 the 不起的 other 心态， Sutrayana 或者觉得 teachings 他们是次第等。 are 如果 lesser. 大家 Please do 了 not 解 have that 宗 kind 喀 of 巴祖师 thinking. 造 If 菩 you 提道次第广论、密教 have 道 heard 次 of 第广论 Tsongkhapa, 当中的 Master 这种， Tsongkhapa's teachings, 就是你修密教， when 必 you 须 learn 要有 Tantric 12年的 Buddhism, 显 you need 教 to 之 have 法。 12 years of 为什么？ 因 Sutrayana 为在修 Buddhism 密教当中， foundation. 你会接触到很多的名词，很多殊 Because 胜的 in your learning of Sutrayana 法义， Buddhism, you 这个 will 是很多 get to know 人 many 没有办 specialized 法一 terms 下子去信解， which cannot 你必须 be 透过 absorbed 非 all at 常基 once 础 by 的 ordinary 修学 people. You 去 have 理解。 to 譬如说，什么 learn 叫做 in a 次第， graduated 什么叫做戒 way. 律，什么叫 You 做 have to 菩提 learn 心， what is 等等等等， um, 把所有的概念你把它串 precepts. 成 You 一 have 起 to 之 learn 后， all these 你 different 会有 various 一个 concepts 你在 so 你的 that you 脑袋里 have 面已经组成 in 一个 your 佛法的 mind 框架，你才有 an 办法让 overview of the 这样的一个 Buddha 正 Dharma 当 so that 法 you 器 can then 去承接 become 这 a 些 proper 非 Dharma 常 vessel, 殊 a 胜的 worthy 概念。 Dharma vessel 所以我 to 要讲的是， contain 从 all 仙 these 法的角度上 remarkable, 来看， wonderful, sublime 啊， Dharma. 从显教、 So 民间信 from 仰来看待这个本尊， the 其 perspective 实是有 of 区别的，它的差异 popular 很大。 culture, 然 there 而， is a great 这个 difference 世间本来就是因缘所生法， between their 你要 perspectives 成为一个 towards 密教弟 Yidam. 子， But 你 to 不应 become a 该去 Tantric 做分别，反而是 practitioner, you should 要 not have a 珍 heart 惜 of 感恩你现 differentiation. 在 You need to be 遇 thankful 到的 and 经验。 grateful that you have 你要知 encountered this 道，你现在成 affinity. 为密教弟子，你一出生 That 就 you 进 should 密教 know 弟子， that 或者你半 as 途归 now 佛， that you are a 这 Tantric 些都是过去所 practitioner 累积的种种 or 善业。 you took 但是 refuge 在这个 halfway, 过 this 程 is 当 all 中， due to good 我们必须 karmic 了解， good 就是 karma from 从 past lives. 这个民间信仰开 And 始，到 from 佛 popular 教， culture, 到密教， from folk 这个 belief 过程 to 就是一个文思修的 Taoism 过 to 程， Tantric 就是一个 Buddhism, it's a 从 process 基 of 础概念到 Wensi 加深 Sho, 的 which 概念， is 到非 hearing, 常坚固概念的一个过程。 contemplation 这 and 个必须 cultivation. 要有这些理解的， You 本 need 身 to 这个 have 基础。 understanding 所以我 in 们 the foundational 我们叫做大 concepts. 乘佛教， So we 我 talk 们理 about 解了法 Mahayana 器以后， Buddhism. 更 After 应 we learn 该 about 秉 Yidam, 菩萨道的精神 then 去跟 even 各类型 more, 的众生引 all 导。 the more we need 什么 to 引导？ uphold the spirit of 因为最终 bodhicitta 的 and 目的 guide 其 other 实是 sentient 希望 beings 所有的众生能够 because 透过修持 the ultimate 正 aim 确 or 的佛 purpose 法， is that we hope that 透过 all 正确 sentient 的学 beings 习， can, 然后来得 through 到 correct 解脱的这个最 practice 终的 of 目 the 的。 Buddha 所 Dharma, 以我们应该 they 透过我 can 们现在所学 all 的这些 attain 概念， Buddhahood. 跟 So 大 we 家 need 讲， to, 引导众
through all 由 these 浅入深， Buddha Dharma 由 concepts 外 that we 入 learn, 内，认识 guide 梵 or help other 本 people 体的 to 梵， learn 这个梵就 from 是大梵 outer 天 to 地的 inner 梵，可以 practices 讲 to 是 from 虚空，也可以讲是一个本尊。我呢，就是指我们修行人的这个我，暂时的这个假我， this 因缘所 temporary 生法的这个业报 illusory 身。 self. 我们必须把这个 We 上 need 我之间的 to 关系搞得很清楚，然后我们希望
have a 更多的 clear 各位众 understanding 生 of 能够 this 在 illusory 别人 self, 有法缘、有佛缘， and we need 能 to 够来 hope that 接 all 触 more 这样的 sentient 密法。 beings 因为有 have 句俗 the 话讲， opportunity and 你 affinity 给 to get to 众 know 生 about 钓 Tantric 鱼， Dharma. 不如给他钓竿。什么是 As a 钓竿？ saying, 钓竿 compared 就是 to 告 just 诉众 giving 生， a sentient being a 真 fish, 正你 you 的 might 本 as well 质 give 是 him a 为 fishing 本 rod. 质，而不是整 So 天向外求。 instead of 所以我希 teaching 望 them 大 to 家 keep 先了 praying 解 to an external 这 being 样 all 的 the 概念。 time, if you teach them to 那么 become the 看一 Yidam 下 themselves, 第 then 几 it's 页， even better. So let's go back to the PPT. 下一页。 Next page. 好，再下一页。这些很多的名词，请大家自己回去看，我就不多说。 There 好， are 再下一 many 页， specialized terms that you can go back and look at the 再下一 PPT 页， or the class notes at your own time later. 再下一页。好，这个密教的本尊法，师尊很破题 So 也 in 讲了， Tantric Buddhism, our 是 master 把 has also 佛跟 mentioned 你之间的距离拉在一 it's 起， to 而不是 pull 距离很远。这就是 the 我刚刚讲的 distance, 概念了。已 to 经 close the 完 distance 全 or 然 close 不 the 同。 gap between 是 Buddhas 密 and 教 us 里面， practitioners. 我们把本 So 尊 this is 法 one 修 of 炼本尊 key 法的过程， differences with 用一 other 个方法，用一 um, 个法门来跟大 beliefs. 家讲解是怎么回事，大家可以更清楚。 So I 大家听 can 过 use a 四 specific 摄法 example. Have you heard of the 炸、 four methods of 法、引、惑， attraction? 它在密教里面还有手印的。炸就是金刚 There 钩， it 我们修 actually 法 has 做的金刚 mudras 钩， and 钩我 syllables 不差 za 前 ho 来 pan, sorry, ，home za hom 把这个 pan, 食指放 sorry, 到里面， you mentioned four 这个 syllables, 也 which I 是， didn't 这个 catch. 是金刚锁，板也是金刚 Ban 锁， is a Vajra 金刚锁 lasso. 印，或 This is the 金刚 Vajra 轮， lasso, and then there 这 is 四 the 个 Vajra bell. 四个咒语 These 搭配 four 四个就 syllables 是 with the 金刚钩， four 把本尊从 Dharma 高级的地 implements, 方 the 收到你 hook 的面前， draws the 金刚锁把 Yidam 本 to 尊 us. 固定在你面 The 前， lasso 另外一个金刚 fixes 锁把 the 本 Yidam in 尊 place. 引请到你的头上， Another 最后跟你自己合一。 brings the Yidam to the top 当 of our 你 heads. 一 And 摇， 表 finally, 示自 the 己跟 Vajra bell, 空 when it 性 rings, 跟这个佛性结合 you 在一起，你自己 merge 就 with 变成本尊。 the void 所以 and 这 you 个 yourself 外 become the 面的 Yidam. 次第有炸 So 哄般或引请本 za 尊 hum 入我 ban 我 ho. 入的这个修炼法。大家 So 常 there 看 is 师 this 尊提手 practice. 印，也有这个炸哄般 Our master has 或 also 引请本尊进来， performed these mudras 这个就 to 是 bring the 这个 Yidam 手印，这 into 个 the 咒语 body. 背后的意义，把 This is the 本尊从 significance 遥远的地 of 方引请到面前，迎到头顶 these 上， mudras and 然后顺着 syllables, 中脉而下运到 bringing 血 the 轮，这 Yidam 是一个 to 修行的 closer 过程。 to from the void, 师尊不是 closer 讲 to us, to the 有一 top of 条 our 歌吗？ heads, 王菲的一条歌 and 传奇， we become the Yidam. 想你时 So didn't 你 Guru 在天边， mention or sing this song? 想你 When 时 I 你 think of 在 you, 宇 you are 宙， in the sky. 想 When I 你 think 时 of you, 你在 you're 心 in 田， front of me. 那就是一 When I 个 think of you, 循 you're 序 in my 渐进的 heart. 过程。 So it's 所以 a gradual 这个是 process 非常 moving 重要。这 closer. 首歌也把密教的 This 本尊 song, 法的修行 this 概 is very 念， important. And this 把 song 这个很淋 also 漓尽致的把它 has 讲出 very 来。 marvelously 下一页， encapsulated this meaning. 好，下一页。 Okay, next page. 好，再下一页。 Next page. 本尊法， The Yidam 本尊的 or 概念 Yidam 刚才讲 yoga. 过了。 So 现 just 在 now 跟 I've 大家 mentioned 讲 it just now, and now let's talk 这个 about 密教里面有提到三根本， the three roots 其实 in 这 Tantric 三根 Buddhism. 本也是 These 三 three 个 roots 重要的本尊的概念。 are 什么是 are 加持 also 根 three 本？ very 什么是 important 根本上师？ aspects. 为什么根本上是称呼为加持的根本？ The root 因 guru 为师 is 尊常常 the 讲， root 是 of 派 empowerment. 树头，根本上是一切传承的总集。这个法流的 The guru 最源头是 embodies 从哪里流过来的？ all 流 lineage 到你的 blessing. 根本上师身上，你现在所得到的灌顶， So 所有一切的法 all 脉，一切的 empowerments that 启 we 迪，甚 receive, 至 all 是转 lineage 变，全 transmission, 部来自于这 all 个 the 神力的 transformation 灌 of 顶， our body 是 and 要与你 minds 戒律的 comes from 根 the 本 one 上师 who 所 has 具得的存在。 the 所以 lineage 密 root 教里 guru 面 who has bestowed us 上师 precepts 这 and 边所谓的 empowerments. 上师是指的根本 So 上师， the 是加持 Shangshi 的根本， mentioned here refers 它 to our 也 root 是一个 guru 非 who 常 has 重要的本尊。这个 um 之后会再 who 跟 is 大家 also the 讲。 root of empowerment. 接下 So 来 we'll go more 最 in, 常见的 go 字 into more detail 就 later. 是你的成就根本。 The 什么叫 Yidam 做 is 成 the 就 root 根 of 本？ accomplishment. What 用一 does 句 this 话跟 mean? 大家讲，
in a sentence, 本来的面目。 this 你 is your 本来是 original 谁？ face. 你本来 Who are 佛 you 性 originally? 法身 When 当然是 your 无相显现出来 innate 报 Buddha 身，你 nature, 原本 the Buddha, 本然的境界 the 是 Dharma 什么？ body 回归 doesn't 到 have 本 is 地， formless. 修持， But when 这 you 是 go back 最 to 重要的 your 概念， original 你的本 place, 来面目。第三 who 个 are you 护 originally? 法， Number 护法也是 3, 一个非 the 常 root 重要 Dharma 的一个 protector 依归的本尊。密教里 is 面用 also 断 a very 本，也就是 important 事业 Yidam, 根本。 the Yidam 其 of, 实很 of, 多人 of 不知道这个 refuge. 事业根本。 And 是 the 我 Dharma 们 protector, 讲 our 这个 root 国 Dharma 光国脉 protector 外面做这个 business is 吗？不是，不是在讲你在做一个什么事业，但是我可以把它 is 区 the 分成 root 两 of 块。 our endeavors. 护法的存 So 在 what kind of 可以 endeavors 透 are 过 endeavors are we 入 talking 世 about? 间法 Business? 以 No. 及出世间 Um, 法。入世 so 间 there 法里面 is 包 secular 括 Dharma, 大 that's 大 worldly 小小 Dharma, 的 and there's transcendental Dharma. 所以我的 So 存 secular 在 Dharma 就是 encompasses 在 all kinds 强 of 调 things 无为不至的守护，无为不至的守护， and 大 our 到头讲 Dharma 大事，小到你 protector 吃喝拉撒睡，护法也 can 可以 protect 你 us or 也可以 guard 把它 us or 统 help 合。 us 这边的出 from 世 in a 是指我 diversity 们 of 修行 activities 菩提事 ranging 业 from 度众 the 的道路。 most 你 mundane 在修行，从 in 修 our 习 daily 自力 lives, 修到 very 圆满之路 personal 这一 things 条 to 路， something 都是 that's 属于护法 very 护持你的范畴。 immense, like the protection of 所以 our 本尊的 country. 概念由这边再进 So 化 the 成 concept 三根本 of 的概念。三根本也就是你三个不可以舍弃、不可以 the 失 three 去、 roots, 永 these 远 are 要 three 记住 roots 的 that we 三个 must 最重要的 rely 本尊。 on for 这 life. 边不是讲你 Um, 只能有 they are 三个 very important 三个 objects 本 of 尊，不会的， reliance. 你会有很多有缘的本尊。可是，在你 And 接触很多有缘的本尊，你必须要 it 回归 doesn't 到 just 最 mean 根本、 that you only 最具缘的。 have 所 affinity 以 with 师 these 常常讲， three 它的 beings. 根本 You 上是 may have 红黄花白，它是在 affinity 同 with 教。 many, many, many 当然 Yidams, 还有 but these 宝 are 山 your 寺，还有 three 其 root 他大兴都巴，但是那些有些是结缘的，有些 Yidams, 是他 three 真心 roots. 依止。 So 得 grandmaster 道 also took refuge 传 in 法 many 的口诀、 teachers, 修行的口诀， but there were 心 a 深入他们的 few 法教，得 teachers 到成就的这些， who 他 were 把它视 his 为根本上师。 primary 我们可以把它理 teachers. 解为师尊在每次说法开示最先念的是 So 师 that's 尊， why 他的根本 grandmaster 上师。 always 师尊 pays 的本 homage 尊 to his four 大家 main 最常 teachers 听 at the 的 beginning of 药 each 师 Dharma 经、 discourse. 阿弥陀 And 佛、 grandmaster has also 地 mentioned 藏菩 his 萨。 own personal Yidams, 巧 Golden 的 Mother of 是， the Jade Pond, 以前师尊从来没有 Kistigarbha 非常仔 Bodhisattva. 细的，或者是非 And 常 in 精 the 要的去 past, 解 grandmaster 释 never really 为什么他有这 explained 三个本 in 尊。 detail why he 当 has 然，如果大 three 家有 Yidams. 留意的话， However, 师尊 if 最 you 近 paid 开始的时候 attention, 提到这 grandmaster has 三个， mentioned 师 recently 尊会再加 his 一句， three Yidams, Golden 是 Mother 讲 Amitabha 药 and 师经 Kistigarbha 是他的 Bodhisattva. 启蒙的本尊， Golden Mother is 阿弥陀佛是 the 他本自己 Yidam 的本尊， who initiated him. 地藏王菩萨是 Um, 他愿力的本尊。 Amitabha is his Yidam, 所以 the 我希 Yidam 望 of his 借由 original 根本上 place, 师这 and 这一 Kistigarbha 种 is the 心 Yidam 教 of 概 his 要之 vow. 话，来跟大家 So 讲 I hope 本 that 尊进一步的概念是什么。当然，这 you 是可能 will 是后面 gain a 我 deeper 还要 understanding 提 of 到，但是 Yidam. 今天还要先提到一点，也就是本尊的出现，本尊的 The 存在 appearance of 有非 the 常 Yidam, 不同的 the 因 existence 人 of 而异。 Yidam 它可以是启蒙 differs 性的， for each 它可以 person, 是你 differs 的 for 本 each 来面 being. 目，它也可以是 They 你 could be your 自 original 愿力 face. 发展的对象，你想 They 修 could 持的 also 对象。 be due to 但 your 纵使是 aspirations or 刚刚 a being that 莲 you 和 want to 上师 learn 已经 from. 提到了，讲师 Just 提到了， now, Master 重 Lian 点 Her 是你怎 mentioned 么去实践，而 how 不 do 是 you 广大的发 actually 愿，每一 practice? 个你 It's 都要 not 修， just 每一个你都要效法他， not 修 just 成 make 一 great 法， vows 但是到 and 最后 not just 不 like 是 every 结果， single Yidam 因 deity, 为 but 你 then 不 at 懂 the very end, 这个修行 um, 真正的方 you 法， don't focus 你就把 on 它 any 当成 particular 是 one 从敬拜的 because 对 you 象， have not 到你理 um, 解他的法门，到你理 really 解他所有的眷属， practiced the 到你 Siddhana. 真正去 You 行他 need 的愿， to go 发他 deeply 的心， into 行他的 the 愿， practice 度众 so 生， that 这 you 是有非常 practice 井 the 然不 Yidam's 同的次第。所以我希 Dharma 望 and you 大家 uphold 常 his 常听到 vows, 师尊讲他有 aspirations, you 三个 really 本尊， are able to invoke his 不 retinue. 是师尊的夸大其词。每 So 次师尊要讲， Grandmaster's three 师尊 Yidams 跟 is 别人 not 都不 about 一样。我常常讲， trying to 我 make 尊敬的 himself 根本 sound 上师， bigger than 我为 other 什
people or to make himself different from others, but because he has he's wholehearted. Grandmaster is wholehearted from
到他现在成为了法王 the 之王， beginning of his 他 spiritual 从来没有 journey 忘记 all 他 the 的三 way, 根本。 he has 请 never 本尊 forgotten his 是 three 果之拜 roots. 树头，就是瑶池金母。 The 一切 Yidam 的恩德 who 来自于他， initiated him 是 into 这样。 spiritual 就像 cultivation, 从他来的，虽然师尊的 the 因缘， source, 他 and 最后以 then 密法归华，密法大成， eventually, even 最 though 后是以 he 这样的形 delved 象 into 出现。 Tantric Buddhism, he 但一 never 开始 forgot 是瑶池 Godmother, 金母把他从茫茫人海当中找 who 出来，他的起源。 found him from 佛 among 瑶 an 池金母 ocean 这 of 个重 people, 要的本尊 and 真正的根 from 本上师， Godmother, 他 this 夺 very 取他 important 的土 Yidam 地， who 本来是莲 awakened 花童 him. 子。 You were 在世间跟他 originally 讲，莲花童子 Pamakumara. 就是阿弥陀佛，你要救 Pamakumara 回去， is 那师尊也 Amitabha 照着 Buddha. 这 You 个方 have 法 to 救回去， cultivate 他 back 也 to the 见证了 state 他 of 本来的 Amitabha 所 Buddha. 见，他看到 And 他自己 Grandmaster 金光 saw 灿灿，三光 his 八路， brilliant, 他 shining 自己就 self. 是阿弥陀佛。 He himself 然后 is 他跟 Amitabha 地藏 Buddha. 王菩萨是累 He 世 saw 的 that 兄 state, 弟， and 大 he 白莲花童 is 子跟大金莲 Dharma. 花童子是兄弟， He's brothers 兄弟 with 是人间的。 Kisigarba, 在密教里面， Bodhisattva. 他把这个 The 兄 idea 弟 of 的 brotherhood 身 or 份 fraternity 可以 is the 去 language 地藏 of 王 the 菩萨 human 讲， realm, but in Tantric 地狱 Buddhism, 不空，誓不成佛。其实这句话跟师尊所发的 it's 愿是一样 because 的。什么？ Kisigarba 本身 Bodhisattva 愿 has 注 the 重 great 成佛。 vow 他 of 当牧羊士 um, 的 not 一个弘 becoming 法人， Buddha 牧羊 until 士的一个宗 hell 教者， realms are 就是 empty. 所有人都上凡了，他 And 才要上 this 凡。 is very similar 所 to 以从这当 Grandmaster's 中你去 vow. 看到 And 师 these 尊是 are 如 following 何 the Shabbat 惦 style 念他的 of 本尊， delivering 如何 sentient 维 beings, 系他跟他 which 本尊 is 的关 that 系，以 all the 及 sheep 他 go 如 first 何 and then 去 the 实 shepherd goes 践本 behind. 尊的 And so 愿 it 力， means that 这个才是最重要 all 的。 sentient 所以 beings 师尊一直 become 在强 Buddhas, 调， and then the 生 shepherd 奉 himself 死 becomes 错 Buddha. 永远不可 So 舍弃，否则 Grandmaster 失 Lu 去了密 never 教当 would 中 never 最重要 abandon 的传承价 his 值。 Yidams, and so Tantric 这是第二部分 practitioners 要跟大 must 家讲。 never abandon 所以 your 在 Yidams. 154 You 册 need 师 to 尊的 uphold their 本文 Dharma 集叫智慧 throughout your 光环， lifetime. 光环里面刚好 And in the 也 Aura of 提了 Wisdom, 很多很重要的正 or 式 the 的 Halo 资 of 料， Wisdom, 其中有一 Grandmaster 篇 has 就 also 在讲 mentioned 本尊。 many, 师尊讲 um, 修行本尊有 he has 三个 shared 非常重要的 a 概 lot 念。 of 第一 wisdom, 个不可以迷 including 信， the concept 第二 of 个不可以 not 迷信， believing 第 blindly, 三个理智 um, 很重要。因为你必须 not 把 being 这 superstitious, 些无形 or 虚无 not 缥缈的本尊的世界 being 佛法的 superstitious 世 in our 界， belief. 你看似抓不透、摸不着的东西，你要用你的 Although 理路 the 去 Buddhist, 把它归纳分 the 析。你要 Buddha 去读圣经里 Dharma 面 realm 佛 may 讲的、 seem very 祖师大德讲的、你的根本上是讲的、经典当 unfathomable, 中讲的、历史当中讲的， inconceivable, but 你要按照一个 you 非常 still 有 need 系统、有 to 逻辑的东西去认 follow 识这些 something 东 that's 西， very 而不 logical 是 and very sensible, 你看光、 um, 你看佛菩 and 萨、你听得到 something that makes 虚空中 sense, 的天 not 音， just 那你以为这 hearing 些东西你已经 voices in 证 the 得了 sky 本 or 尊， sounds in the 其实真 sky 正你在 or 相应 see 本尊的 light 条 and 件， think that you have 你要真 achieved 的自成佛 spiritual 的， union 是 or 有非 response with 常 our 远的 Yidam. 一条路来走。 So 我 it's a 希望 really 大家 long 要保 journey, 持这样 and 的 I 正 hope 确 that 的知见。 everyone will 下一页。 maintain the correct or right views towards the practice of Yidam Yoga. 好，这里有提到本尊法是 Here 不可以舍弃的。 it mentions 你 that it 当 is a 你 practice that Tantric 修本尊， cultivators 你 uphold 当 for 你 life, never 有了 abandoning 心 it, 意，有了心电感 never 应， abandoning 其 it, 实你也会 never 知道， abandoning it. 不是不可以 And 舍 when 弃 you have 而是 a 你本来就 connection 不 with 会 your 舍弃， Yidam, 你自然而然的，我刚刚 you 一开 will 始讲的， naturally 你跟本尊产生 not 的三 abandon 昧 it. 耶，你是 You 自 have 然而然无怨无悔会去 Samaya 做 with 的，你 your 怎么会把它舍 Yidam, 弃呢？ then you 这 will 是不可能的 uphold 事 their 情。 Dharma or 下一页， their Siddhana without regrets. 这边提到 Here 所谓的外密， it 什么 mentions 是外 Alto 密？ Tantra. 在 What 密 is 教里 Alto 面把 Tantra? 修行的次第分成 So 最 in 重要的 Tantric 两大部分，一 Buddhism, 个叫升起次第，一个叫圆满次第。 there 升起 is the 次第可以 generation 讲 stage and the 外法， completion stage. 全部它都是升起次第。外法就是你修资粮道、加 When we are 行道、 practicing the 修 Alto 持相 Tantra, when we are 直到 practicing the 本 four 尊法这 preliminaries 样的次第，以前都 and 叫 the 做 Rukru 外 Yoga, 密，入我我入。 而 before 接 we 下来 reach the 下一页 Yidam Yoga, it's all Alto Tantra. 这边提到的内密修气脉 Here, the 什 inner 么叫做内 Tantra 密？ refers 内 to 密 the 包含了 cultivation of 宝瓶气、金刚颂、qi, 火火， which
which includes treasure-based breathing, opening of the chakras. All of these are related to the inner practices
In Tantric Buddhism, we talk about 先对本尊 Yidam 有正确的理解跟认知， yoga. 你知道你的缘分在哪里了，你把 When you 把 know 这个 where 重要 your 的部分 karmic 定 affinity 下 or 来， connection 透过 lies 根本上是所 through 教给你的 this 仪轨，里面接 sadhana 收你 taught 的 to you by 身 your root 口意 guru, 的清净， which 身就是手印，口就是 focuses, 咒语， which 意就是观 very 想， importantly 透 also 过这个 is 方法， about the purity 把 of 外 body, 面 speech, 最 and mind 最主要的脉 through 络把它串联起来，最后它还能 mantra, 保护 mudra, and 你。 visualization. 这个 Eventually, there 为 is 什么要提 mention 到内 of 密？ Hina Tantra. 今天要跟大家讲，我如 Today, 何理解这件事情。 let me share with everyone 从 my 身体 understanding 质 of 地 this 走向 from the 圆满境 generation 界， stage 也就 to 是 the 师尊 completion 常常讲 stage. 的性命双修。 This 你 is 修外 about 密 the 修 dual 本尊， practice 你可以 of 把本尊观想得 your 很清楚的，没有错。 heart, 但这 mind, 个还是 and 外 your 密的质 body. 地。你要真正把你自己内在的本尊给显化出 To 来，你一 truly 定要学内 manifest 密， your 也 Yidam, 就是修 you need 气 to 脉 practice 明。 Hina Tantra, 我用 which is about the cultivation 自 of 身灌 qi 输给各位 channels 的概 and 念。 chops. 他们电机 So, 系有所谓的机器人， a 而 concept 现在 taught to 是 me by 更 my 进步 dad. 了，有所谓的仿 There 真机器 are 人。我的理解， robots and there 仿 are 真机器人 imitation 就 robots. 是外密，你可以做 My 得很像， understanding is 你 that 可以模 imitation 仿一个 robots 妙法 are 教师 like 尊讲 outer 说， tantra. 当 You 他 can 只要是心 imitate 不会停止的时 very 候，他带的那 you 个 can 凤冠， imitate. 凤 So 冠的 it's like 飘动，手 Grandmaster 上法器的 can 飘动，都 visualize 可以 the 观想 phoenix 回响的 crown 效果。 and then the 当他 Dharma 起修他的 implements, 根本护法 they are 大卫的 moving. 金刚的时 And 候， when he 他牛 thinks 角 of 要长出来， Yaman 他经 Tanka, 过 he 门的 can 时候门 visualize 槛， 他自 the 动 two 往后退， horns, and when he 这是 goes 已 through a 经精 doorway, he will 细， even bend 已经 lower 达 his 到 head. 了非常有 You- 次第的境 So 界了， this 因为 has 他已 reached a 经 very 潜 high 移默化， level 已经几乎把它 um, 刻印在这个脑海了。然 where 而， it's etched 这 in 个 the 他 mind. 还属于一种 However, 观想， this is still 它还 at 停 the 留在外， level of 可以打开进 visualization. 入 So 外 it's still at the 进入外， outer 这个叫做对身本 level 尊。我们在 because 修法过程当中，师 this 尊 is 常讲， still 对身本尊出现了， 尊 自身本尊要显现。这边 which 提到 is 的这个 the 仿真机器人是 external 对 Yidam. 身本尊的概念，它 So 很真，但它还不是真。你要让 this 它变 is 成真，就 almost 是 is 宇宙 it 边界所 virtually 讲的 looks 点 so 石 close to 成 their 金。 real thing, but it's 怎么 still 点石 not the 成 real 金？ thing 叫做 yet. 修命成就，就是你能够控制你身上的气脉 When you 明 can 点， control the 把 qi 你 channels and drops in your 活 own 佛给 body 练出来， and 把你自己的 cultivate your 神 inner 性给活 fire 化，把你自己的明点给提起来。由明 and 点的 raise your light drops. 明点跟空大乐 When 牵 your 合 light drops 开悟 can 了之后， combine 你自 with 己的 great 脉轮 bliss 通了，里面的光显现出 and 来，你的 emptiness 真 and 正 your 的佛 own 性 light, 出来了， your 你可以 true 把 Buddha 你的 nature 明点 can 光 manifest, 跟你的 emerge, 佛性光一起运到虚空当中， and you 这样子 can 的境界 maneuver 叫做 your 修 Buddha 命成 nature 就， into the void, 你 then this 才能 is 够符合密 true 教讲的性命双 accomplishment 修， of 这样子 Tantric 你的自身本尊才 Dharma, 会出现。 which is 所以师尊常常提到的， the successful 大概 cultivation 很多弟子 of 身上都看见他们的来历， both 都 the 看见 body, 他们 the heart, 有 mind, and 很 the 多 body. 的空行护法诸尊跟着他们，非常的具缘，非常的好。那 Many 些有缘的本尊可以 Dakas, 引导这些弟 Dakinis, 子 and 一起去 Yidams 修行。 will 然而，我一直在 follow 跟大家强调的 and 是， guide 这些弟子 disciples 或者 with 是 the 这些 right 弟子也好， affinities. 还是在旁边看待这些弟子的这些人，一 However, 定要理解， regardless 这些 of 东西都还停留在外密，都还停留在升 I'd 起 like to 气体。 remind that 你要 for 真 these 正能够 disciples 修 and 行， those who 解 are 脱成 observing 就，出离 them 轮回， that 出三 this is 界， still at the 你 stage 没 of 有修 external 命，你没有真 outer 正能 tantra 够用 until you 气 actually 心 practice 力 qi channels 显 and 化 drops 出 and you are 你自己的 able 本尊， to maneuver 那个 your 是没有依靠的， energy to 也是 manifest 虚 your 幻的。 own Yidam, 所以 then 根本上是讲的，把空 it's still 明 at an 佛 illusory 性 stage. 结 So 合， you need to 最后 merge 你临终的时候，把你 emptiness, 自己的 shunyata, 佛性光跟本尊的光融合在一起，你 and 就 you need 真正 to 得到解 merge 脱，得 your 到 light 通阴 with 成 the 佛。 light of your Yidam. 所以我也 That's 注记了， also about 真正 becoming 密教 Buddha 里面 in 提 the 到把 Bardo 外密跟 state. 内密结合，
So when you merge outer Tantra and inner Tantra, then this is the foundation of attaining Buddhahood in this present body. And this body can transform. There is Dzogchen, there's a great perfection Dharma. Lamasambhava, who became accomplished, his body could shrink to the size of a baby through the kindling of inner fire, burning the water, the element of water in his body, and then he can manifest rainbow light. This is a true great lineage guru, and even if you practice Yidam yoga, there are different stages, graduated stages of Yidam yoga practice. So please do not become arrogant just by having a little bit of success in your practice or a spiritual yogic union, or you have some dreams and think that you have attained accomplishment in your practice. Please have true understanding of what is true, of what is a true Yidam. There are many nuanced details in this practice, Siddhana. Grandmaster has mentioned that Yidam yoga, when we're adrift in the cycle of samsara, the Yidam is the external power that helps to liberate us. We are dependent on Buddhas to deliver us. This external Yidam deity, we're reliant upon the power of the three jewels, on the power of Buddhas, Bodhisattvas to deliver us to the Pure Land so that we can continue our spiritual cultivation there. The most important point of Tantric Dharma is you yourself become the Yidam, and you can become liberated through your own power. This is a high level of accomplishment. There are 10 benefits of yogic union. When you practice Yidam yoga to a certain level, the Yidam will manifest to help you. Grandmaster did not mention in great detail, but Grandmaster has mentioned what is the Yidam's guidance. The most commonly seen is the dream guidance. The second is seeing in vision or in samadhi. During meditation, you develop a connection with your Yidam. The third, in real life, with your eyes wide open, with a very clear, logical mind, you see your Yidam. This is true seeing. These three forms of seeing, no matter which kind, can be seen as the manifestation of the Yidam to help you, the practitioner. So even among these three, there are details. How do you know that your dream is correct? And when Grandmaster was discoursing Lamdra, Grandmaster said that dreams are a projection of our consciousness, subconsciousness. So when we practice to the very end, we need to bring the Yidam's light into our own body. This can also be perceived as the yoga of sleeping in light, and you will feel your dreams becoming clearer, and you can even cultivate in your dreams. You can receive guidance from your Yidam in dreams. So these dreams are not just merely dreams, but they are also a Dharma realm. So seeing in dreams, seeing in samadhi, seeing in real life, these three can be threaded together. They're not separate from each other. Otherwise, we will become mental patients. You need to have correct, right faith. You cannot believe blindly or superstitiously.
这边的戒律 you 是指， will 当然你皈依佛教有所谓的三规五戒，你 naturally 受在家 follow 菩萨戒， precepts or 在家 abide by 菩萨戒的 precepts. 戒条，你守出家 At 戒、 different 出家戒菩 stages, 萨戒， you will 守 receive 密 different 宗 kinds of 严 precepts. 种 For 戒律。 instance, the Bodhisattva precepts, 这边讲 Tantric 的守戒是 precepts. 守护这些基本的戒律以外，还 The 有你本 precepts 尊的 referred 志 to 愿。 here 这是说 are 为什么提 not 到 just the 常 ordinary 常有弟 precepts, 子问 but 师 the 承，怎么样才 precepts 能 of 成 your 佛？ Yidam. 师承说，那你 Many 有没有去 disciples 了 have 解 asked 什么是佛 Grandmaster, 业？ how 弟 do 子 I 根本上 achieve 是讲，莲花 yogic, 童子的师问就是粉身碎骨度众 yogic 生。 union with my Yidam? 它不只 Then 是一 Grandmaster 个 asked the disciple, have 建 you 立 truly 他更 understood 自 your 的 Yidam's 誓愿， vows? 也就是 For 他一 instance, 定会 Pama 这么 Kumar's 做， vows is 是他 to 心所发 not 出来的诺 forsake 言、 any single 十 sentient 方 being, 法界 even if 都有非常 his 强烈的 my 连结。 bones 而 are 你以这 shattered. 个本尊为依归的、为本 When you 尊的， rely 你 upon your 自然而 Yidam, 然你也要 you 根据 will 他的愿力去 naturally 行， follow 你把它做 the 成， Yidam's 这 aspirations 样 and 子 vows, and 你 you 才 will 能够真 actualize 正 it. 与他匹配。 Only 所以这个 when 这个 you 当 do 中 that 无形当中 will 的守 you 戒，就 truly 是在 be 这个 aligned 基 with your 本的戒 Yidam. 律以及这 And 个 so 本尊的 basic 志愿，你都要守 precepts 的。 and also 有 your 守戒 Yidam's 当中产生 vows 第 and 三步， aspirations, 你自然而 you 然 will 的会 naturally 产 follow 生 them. 慈 The 悲 next 喜 part, 舍的心。 you will 也就是我刚 naturally 刚讲的自 develop 然而然这四 the 个字， Brahma 就是我刚刚 Viharas, 讲 the 的 four 三分觉， immeasurable minds 就是我刚刚讲的 of 自动自 loving 发，它 kindness, 不是一个被动的，不是一个 compassion, 有条件给你交换的。 你 joy, 应该 and 要怎么做，你 equanimity. 做了我会给你什么而做， It's 是 not 自 about 然而然主动去 um, 做的慈悲喜舍。 you're 这 not 四点 motivated by 才会 external 产生 factors. 大 For 爱。 instance, you're not 第五 motivated 点， by 你能 fear. 够专 If you 一， don't, if you do 因 something 为 wrong, 你 you'll 刚刚提 you'll 出 get 你的 be 观修明确， punished, 你的 or 持 you, 咒 it's not 明确， because 能够 reward 戒 you 定 do 慧 this and 清 you'll be 修， rewarded 你 in a 自 certain 然而 way. 然身 You 心 will 能够得到 naturally 安定。 want to 第 do the 六 things 点， that your Yidam 你 does. 会由本尊法的修习当中渐渐的舍去贪嗔痴。这渐渐的三个字 You 也 will 很重 gradually 要。 let go of the three 我们 poisons. 都是业报身，都是师尊手口 We 中 are all 受 beings 习 with 者， karma. 一 And 定 Grandma 有 has 因 said 果 we 业 are 力的 all 纠缠，很难 serving a 跳脱。 sentence, 但是 as 你这次 Grandma 去观 has 察自 used 己， the metaphor 你是不 for. 是渐渐的 Metaphor? 舍离贪嗔痴， Have we 来 gradually 渐渐 departed 的增 from 长 the 贪 three 嗔痴？ poisons 如 of 果你行在一个对的道路 craving, 上， 那 aversion, 么 and 你应该可 ignorance 以 or 自觉 delusion? 到你的 You 贪 will 嗔痴 feel 慢 yourself, 在渐渐的减少，因为本 you 尊 will 加持 feel 你的 the 缘 five 故。 poisons gradually 第七个， diminishing, 由于贪 your 嗔痴的减 cravings 少， or greed, 你不会对自己 your wrath 产 or 生恐惧， enmity, 你也 your 不会给 ignorance, 别人、 delusion, 他人带来恐惧， doubt, 被 and 恐惧熄灭的，这个是一 arrogance. 种 These will 无 gradually 畏心、 diminish. 无畏的布施。 And your fears will also 进一步 gradually diminish. 由这些东西都去除了， When 这 all 个 these 可以等 negative 于 things 烦 have 恼去除，烦恼 gradually 去除等于 been 地上 cleared, 的 it's equivalent 我 to 执 the 去除， clearing 因 or 为有 reduction 烦 of 恼是因为有 afflictions. 我执的存在。地所 Afflictions 上的我 arise 执 because 去 there is 除 the 了， ego. 才可以落 When the 入 ego 真正的 has 三 been 摩地。 diminished, 所以根本上 then 写 you 的 can 这 truly enter 10 into 个 samadhi. 要素，你可 So 以把它 Grandmaster 看 has 成 written 是 about 10 these 个不 10同的项 points. 目，可 You 是在 can 我 think 来 about 看， them 它是 as 有 10 系统 different 的。 parts, 由 but for 本 me, 尊现 I 身的 see 加 them 持， as 你已经有本 stages 尊的 of 恩典， practice. 三根本的恩典在你身上， When we have the 然后你去 grace of 理 our 解， Yidam, 你去 the 信 grace of 受，你 our 去 three 坚 roots, 固，这当 when 中你 we 渐渐的 abide by 体 these, 会了 when we 本尊 follow 的志 these, 愿，你去 and 行 we 本尊的 uphold 志愿， our 然后改变 Yidam's 你的 vows, 真正的习性， aspirations, 最后舍掉 teachings, 我执，入 precepts, 三摩地， and 师尊 finally, 把它 when 摆在 you 最 get 后 rid of your 这个是 ego and you 修 enter 持本尊 samadhi, 法非常重要的。师尊讲与本尊相应之意， this 这边 is 讲的是益处哦， the benefit 益处 of 就是好处。 practicing the Yidam yoga. 从世俗谛的角度来讲，这些东西确实 From 是好 the 处， standpoint of 没有错，它 from 帮 a 助我们 mundane 在这个入 perspective, 世能够得到很大的启蒙以及解脱。 Yidam 从 yoga 出世间 can 来讲， help 这 us 些 develop 也是 great 必经 insights 的过程，而且 and 也是 liberation from 唯一 afflictions, 的途径。对，不单单只是益处， but it 我想 is 跟大家讲的是这样。 not just benefits, 入 but 三摩地之 actually 后，还有一个重点， after entering samadhi, there is 通 also 常 another 大 important 家 point.
learned, which is during the Ru practice, which is the merging of the deity into the practitioner. And remember the last part, which is very important, is that you have to return to the void. And one of Guru's book's titles is Return to the River of Stars. You have to forget the sense of self, forget the sense of time and space,
否则你还在 and even the 有相 concept 的 of 三摩 Yidam. 地当中打转。 Otherwise, 什 you are 么叫有 still 相？ in 有相的三 the 摩地就是 samadhi of 你还有一个 form. 依缘，你有一个唐卡，你 You 有一个 still 果 have 相， a 你有一个可以 tanka, 专心的这 um, 个修持的依止的对象。但是从修行的最后 an 的角度来 object 讲， of 这个还没有达到究竟。 worship, 所以我 but this 请 is 大家 still 在 not 入 the 藏地 ultimate. 的时候，入我我入的时 So 候， when you 千万要 enter 把 samadhi 整 and you 套 do the 根 ruwa 本 or 上师 ru 所传 practice, 授的入定的口 then 诀 I 吸收， I hope that 也 you 就 will 是 fully 最后 absorb Grandmaster's 融 teachings 入在虚空当中， and 回归 go 到 all the 体 way 如性海。 and return to 体 the 如性 void 海就 into 是 the ocean 根 of 本性 Varachana, 光， which 哪 is 里来 the 的，哪 primordial 里去 pure 了， light. 最 Or 后你也会知道没有 where 来 did 也 you 没有 come 去， from? 这才 And 是真正 you 的 will finally 寂悟方 realize 修。 there is neither coming nor 时间 going. 差不多了，今天给大家 And 介绍一个 since 最 time is 重要 almost 的 up, 概念。 那么下一 and 堂课我会进一步跟 this 大家 is my 解释， introduction to a very 基本上 important 面教 concept 的 of Yidam, 怎么样选择， and I will, in the 什 next 么才是 class, go 正确的 over 选择 how 本 do you 尊， select the 你 correct 如何 Yidam, 透过正确 how 选 do 择本 you, 尊， through 找 the 到 correct 对的方 selection 法来 of 修行。 Yidam, find 那 the 接下来 correct 几堂 way 课 to 会跟大家 practice 讲，谢谢 Sadhana, 大家。 and I will share more with everyone in the following classes. Thank you, everyone. 我们再次热烈掌 Let's once 声，感 again 谢 give 莲上 Master 师 Lianing 为 a 我们 resounding 讲解这么多 round 的 of 口 applause 诀。 for sharing so 第 many 一堂课 keys with 都那 us 么的丰盛 in 了， the 相 first 信今天 class. 谁有出席就 I'm 谁有福分 sure 了。whoever 但 is 是如果没有 watching 办法 or 出席 tuning 的，我 into 们还 this 可以看 class 回播。是 um, 的，那这堂 has 课呢，除了 benefited 师尊 greatly 满满的 from this 口诀之 class. 外呢，也有 And 许 apart from 多 all 上 these 师在修行的道 keys, 路的心得。今天的 Master 真理 Lianing has also 尝试 shared a 与 lot 大 of 家分享 his 了。好，现在 own 进入我 personal 们最 experiences 期 and 待的最 throughout 后一个 his 环 own 节， spiritual 就 practice. 是释疑解 And now 惑。 let's move on to the next 好，如果大 segment, which is 家 the 有这个 Q&A. 疑问的话，在这 If 里 you 可以 have 直 any 接打开这 questions, 个麦克风， you can 询问 directly 上师以这堂课 unmute your 有 mic 关的 and 提 ask 问。the questions, 温馨提醒是 or 询 you 问 can leave them 与 in the 这堂 chat. 课 And 有 so, 关联的 a 问 friendly 题。 reminder, the 好，刚 questions 才我 have 们在园 to 区呢， be 也看 related 到一 to the 个 topic of this class. 师 Just now I 姐 saw a 在问 question. 一 I 个 think 问 a 题， Dharma 现在 sister 我 was 们 asking a 就 question. 要恭请 And 释 let's 莲英上师 respectfully 为我们 invite Master 释疑解 Shi 惑。 Lianying to answer the 好， question. 上师这道提问是这样的， Okay, so the 有看 question 到 is PPT 吗？ from 好，这位师姐问 莲花陈九妹。 跟自己所中意的本尊立下三昧耶戒来 How 修 does 行。 a 好，也 practitioner 请上师为我们解答。 好， um 其实这个师姐的问 develop 题啊， a 跟我 samaya 下一 pledge 堂课要 with 讲解 the 的主要 Yidam 的概念 that 是 one 相 feels the 关的。不过既然他 greatest 把 affinity with 这个问题提出来了，我还是在这边讲一下。可 to 以把他 spiritually 的问题 cultivate. 再给我看一下吗？ So actually this 好的， question is 那 something 我 that 们 I was planning 在 to 刚 cover in 才 the 其 next 他的 class, 问题的当中 but 呢，大家也可以在这个留言区写下您想要 so 得到的、 while 想要知 Master 道 is 的这 answering 个 this 问题 question, 给写下来。 others can also write 请上师 down 再 your 再一 questions in the 次。 chat, type your 其 questions 实 in the 在 chat. 这个问题当中，最 In 重 this 要的一件 question, 事情还是 the 在这 most 个三 important 昧耶 thing 上， is 你 still 能不 about 能够彻 the 底的 point 了 about 解什么 Samaya. 叫三昧耶？ Are you able to fully understand 我 what 们 is 去 Samaya? 读这 When I 个 read, 大日经述 when I 里面 read 讲到的 the 三昧耶，它 Mahavairocana 真的是 Sutra, 像一个三角形，用三角形，三角形在符 there 号学 is 当 a 中象征着 triangle 坚固以及稳定。 which represents 如何 stability 能够兼顾及稳定？你必须了解这三方的要素是谁。 and 简单 firmness. 来讲，你如何把这个本 How 尊 do 确立？第一 you 个，你自己要是一个真正的 confirm 行者。什么 or 叫真正的行者？ that is 就是 Yidam? 师尊常常 Are 口中 you 讲的 a 正 true 法 yogic 器， or 而不是 cultivator, 副法 or 器以及 are 破 you 坏 a 器。你的戒 upright 行 Dharma 清不清 vessel? 净？ Are 你的灌 you 顶清不 have 清 you 净？你的传 abided by 承清不 precepts? 清净？你 Is 的 your 法流清 lineage 不清净？你的 transmission 思想清不 pure? 清净？ Are your thoughts 所以 pure? 你自己先去审核你自己， You have 你 to 自 first 己是不 assess 是 yourself, the 真的 state of your 具足这 cultivation. 个 Have 德 you 性，以及 truly 做好了修持本 met 身 all 的 the 准备？ requisite 你要问 conditions 自己，接下来 and 本 prepared 尊传 yourself 法流由哪里来？ to 由你 receive
believe, where does Yidam come from?
comes from our lineage, from our Dharma lineage. Our grandmaster is pure in so many aspects, and he manifests his body mandala and receive lineage empowerment from the 10 directions. I can't speak for other lamas or rinpoches, but our root guru has given us the purest lineage Dharma transmission. So we have to ask ourselves, and assess ourselves, have we prepared ourselves fully to practice the Yidam yoga? Do we know our Yidam's aspirations and vows, their image, the syllable? Just as an example, 如意轮观音 the wish fulfilling Avalokiteshvara Bodhisattva with the wish fulfilling Maniju. 空性、自信、自己清净以及其他广大一切清 There 净。 is a significance 你理不理 of 解这个种子 the 字？ self 这个种子字 being 除了代表观音， pure 它还代 and 表什么？ everything 你 being 必须从 pure. 这个本尊 The 的 seed 来 syllable 由，把它的家族史搞清楚。 represents not 搞 just 清楚了种子字，它的三昧耶行是什么？三昧耶行就是形象化的，譬如文殊师利菩萨会以一个智慧剑来代 For 表， example, 譬如 Manjushri 阿弥陀佛会以一 Bodhisattva 朵 is 莲花来 represented 代表。 by 你理不理解它 the 的根 wisdom 源？ 你 sword. 理不理解它在它的曼陀 Amitabha 当 Buddha 中 can be 展现 represented 出 by 来 a 的是什么？ lotus. 你理不 You 理 need 解 to 这本 understand 尊 the 要 meaning, the 教给你 meaning 的是 of 什么？你理不理解他所发的誓愿？你要从哪里去理解？经、 the items in the 咒、 mandala, 陀罗、 sutra, 曼陀罗当中 mantra, 都有 dharani, 这个 mandala. 东西。所以你自己， All the clues 你 are 这个 in 灌 all 顶 of 的上 these. 师，你这 When 个 you 灌顶的 receive an 本尊，还有 empowerment 你所得到的法， from 你 our 是不是 guru and you 恒常 receive the 的依 empowerment, 照根本上师所 have 教导的 you 去修持，而不是你自己 followed the 乱加 practice 汤、乱换药，或 on 是 a 掺了别的 persistent 传承，掺了不正确的观念 level? And have you mixed 这 in 样子 all 才能 kinds of 构成 other 非常坚 um, 固而稳定的三昧耶 spices and all sorts of other 我不晓 kinds of 得 Dharma 有没有回答 practices 到这个 from 师姐的问题。 elsewhere? 好，谢谢上师。的确是非常的深奥，大家 I don't know 要 whether I've 慢慢的去 answered the Dharma 思 Sister's 考刚才 question. 上师所 我看到 Um, 还有问题， Master, 对对对 sorry, 对， Dharma 对 instructor 的，上师 Yitai 您看到的是一体多这边尊的，留言区， says, okay, 好， sorry, this is the 好，上 second 师 question. 好，好，OK， 那我我直接，我我问，我念您答好吗？好，好，这边有一种提问哈，就是 Okay, so the question 请问 is 上师，根本 from 净光不是极乐莲花世界，许极乐华世界是有相的，如此理解是对的吗？请，我现在问题很多啊，根本，这个净是那个干净的净，根本对，净光不是极乐世界，极乐世界是有 sorry, this is 相的， another 这样 question. 明白对吗？ So this question 那这个问 is 题有点复杂。首先， is the primordial 根 pure 本净 light 光指 the 的 pure 是 land 这个 of ultimate 在 bliss, 在这个中英文 the 教救度这个词是在中英文 Western 教救 paradise 度 of 密 ultimate 码当 bliss, 中 Sukhavati 引 has 出来的。 formed. 我刚刚只是引用师尊的开示，师尊也是引用那个法门里面讲到的东西。根本净光可以理解为 The 阿达 primordial 尔 pure 玛 light 佛 can be 所放出 understood 来的 as 光。 the light 阿达 from 尔玛 our 佛 Dharma 是 or 在 Adi 西方里 Buddha, 面代表 primordial 16 Buddha, 岁的佛，本初 who is a 一 16th 切 level 法的根源， Buddha, 一切 the 法性的根源 origin 从那里出来，是 of 最原始的光。 all Dharma, 极 the 乐世 most 界， primordial 跟大家 light. 讲，师尊曾经 The 提过， Western 法 paradise 身 of 是有 ultimate 形就是 bliss, 无形的相， Sukhavati, 你根本看不到的。 the Dharma body 你所 Buddha 能够 is 看 formless. 到 You 的 cannot 叫做报 see 身佛。 the Dharma body 报身 Buddha. You 佛 can 的 only 意思 see the 是 Sambhoga 极 Kaya 乐世界 Buddha, 当中 which 才 is 讲 the 的 reward 报 body or 身 the 佛 bliss 的 body. 活佛。当然，极乐世界没 So 有 the 四种 pure 净土， Sukhavati, the 上座 pure 净 land 土 of 是 the 法身 Western 佛的 pure 净 land of 土， ultimate bliss 十报庄 is 严土、 the 法界 land 庄严 of 土、凡 the 圣同居土 Sambhoga 里面 Kaya 有 Buddha, 报身佛、 the 应身佛、诸大菩萨、阿 reward 罗汉的境界。 body 境 Buddha. 界论它是有非常多的境界， There 那 are 个 many 极 different 乐世 realms 界种种净土显示出来的是庄严相，极其 and 庄严 all 相 kinds of pure 给 lands. They 我 will 们这一 manifest 类 the 众生 most 修行过 majestic 程 and 当中立的 dignified 依归。
form 则不会有 as a way 净 of 土三经 a 当 method 中 of 的观无量 reliance 寿 for 经 us. 有弥陀净土16观法，那是给你做观想的。所以 It's 我 to 的认 allow 为 us to 是 visualize. 净土 So my 当 interpretation or 然是无 understanding 相的，可是它 is 有 that 相 the 的 Pure 同 Land 时 has 背 form, 后它当然还 but 有 behind this form 本来的净光。阿弥 is 陀 the 佛本 primordial 来 Pure 也 Light. 是法身佛，它是 Because 有相 Amitabha 跟无 Buddha 相当中的 is 交互，这个 originally 叫做 was 真 originally 空妙有，空有双运。你不可以把它 is 区分说 originally 啊，这个是 also 有相，这个是无相，你不可以这样分哦， formless. 分了就不中了，分了就 You 不是中 cannot 观。 divide 所以这个师姐问的根本净光 form 是 and 根本净光一件事情， formlessness 净土 or 是一个净土的一个事情，有相跟无相也是另外的事情， shunyata 你 and 要把它分开来理 existence. 解，这样好的，可以吗？谢谢上师的解答。刚刚还有同门有疑问，留言区还有很多问题，但是我们优先 There are many 会 other 选 questions 择那些 in 与本课 the 有 chat, 关的这个提问。 but we will 那至于 prioritize the 这个 questions that are 离的那个 related 课题呢， to 其实我 this 们后来的课 class 程上师们都会有 because 更详细的讲解， Master will 请大家 actually 稍安 explain 勿 in 躁。 greater 我们 detail 在 in 看 the 到 following 因为时 classes. 间的关系，我们还有 So 时 due 间哈， to 我们 time 请上师继续为 constraints, 学员们释疑解惑。好的，这边有一个 we 同门 will 有问到哈。好，我们的秋音助教有写上来了。如好，果根本护法为一体多尊的，比如根本护法为四大天王，那修护法是每一尊单独修，还是四尊同时修 ？OK， 他这个 Okay, 问题， so the 我 question 相信 is 很多人 if 也 your 有疑 root 问， Dharma 但 protector 就这个问题来讲， is 是一个很好的举例， four in 因 one. 为 For example, 师尊有举办 the 过 four 四 heavenly 大天 kings or 王 the 的 four diva 法会， kings, then 那 when 请 you 师尊注 practice 意， the 四大天 Dharma 王的法 protectors 会 practice, 传 do 的 you 咒语 practice 跟 each one 手 one 印 by one, 只有 or 一 do 个， you practice all 它 four 的手 together? 印就是这个印，它的咒语 So 是 Grandmaster 吽 has 白 taught 比迪卡索哈。 the Dharma 如果大 of the 家 four 有 heavenly 记 kings, 在 and if 咒语的 you 标注方法的时候， notice, 四大天王 he only 总 taught 咒 one 这个手印也就是他的 mudra 印， and one 所 mantra, 以 which 四大天王师尊传 would 四大天王 work 法，他要 collectively 这个 for 总咒跟 the 手印的 four 代表。 Dhamma, 你在观修 four 的时候， heavenly 你可以 kings 观 or the 想 four 四 diva 大天 kings. 王一起 So you 相 can 向。 visualize the four 当 heavenly 然， kings 你如果 descending 没有受 together 过四大天 at the 王的 same 灌顶， time. 你只有得 However, 到 if you have 黄 not 财神、 received 多闻天 the 或者是财宝 empowerment 天 for 王的 all 灌顶， four 你比 heavenly 黄财 kings 神 at 的 the 手 one 印， time, 其 and 实 you have 黄 only 财 received the 神 empowerment 跟 for Yellow 财宝天 Shambhala 王跟四大天王 or 是通的。你只要 Kubera, 修一尊相 then 应，他的眷属多尊也会相应， you 也会相应。 only form 就好像 the 你修 Vajra folded palms 修这个 mudra. 度母，修绿度母， But 绿度母为总持，其他 because 的 it's 弟子也 retinue, 会一尊一 but 尊的 when 跟 you 着相 attain 应，因为他 yogic 们全部都 union 是 with 从一尊当中所化现出来的。 the Yellow 所以， Shambhala, 如果修 his 四大天 other 王， 你可以按照师 retinue 尊所传 and 的 the 四 others 大天 will, 王 you 那 will 个 also 合体的 attain, 修法，你去修，你也可以 you'll 参 also be 修 able to 多 invoke 闻天 them. 王或 It's like 黄财神的法， Tara 就等于他 practice. 们到最后是通的。师尊以前的书上有写过四 In 大 the 天王 end, 分 at 别 the 的 very 咒语、 end, they 分别的 are 形象、分别的 one. 手印。 So 然而， Grandmaster has 师 taught 尊所传的 all 真佛密 four 法，永远是最精华当中 separately, 的精华。他 but 就传你 he 最简单的咒语， will teach 最容易 you 记得的手印， the most 让你去透 distilled 过手印 essence, 咒 the 语观想 simplest, 跟诸尊结合。我之后 most 会 direct 在 way of 本尊法的 practice. 概念跟大家讲到， Later 这 on, 些 I 本 will 尊法的这些 teach 仪轨都只是方便法， that all these Yidam 它只 Yoga 是一个与 sadhanas 跟本 are 尊交通的一个 expedient 媒介。 methods, 所以 a 大家 medium 要 for us to 用 communicate or 智慧意 interact 识 with 的 our 去理解 Yidams. 这些事 So 情。 you need 这样 to have 还有吗？ try to 谢谢 understand 师姐 all these 还有的，好， with 上次 greater 请看。 wisdom. 如果知道了自己的本 Next 尊，为什么 question. 要秘密起来？是因为有此 If 相关的业余， you 还是因为 know 随 your 意透 Yidam, 露会 why do 危 we 险？ need to keep it a 好， secret? Is it 这 because there 个 are related 宗喀巴 precepts 法 or 师 because if we 他曾 reveal 经 our 跟 Yidams, 他 there 的 will 弟 be 子 some 讲， sort of risk or danger? 你在还 So 没有 Master Liani 相应之前， answers, 你还没有成就 Tsongkhapa has taught that 这个 before 成就可 you 以讲 become 正 accomplished, 量，
在你还没有真正的正量 Before 展 you have 现出来以前， reached 你不要透露自 realization, 己的本尊的意 do 思就 not 是说，reveal your 我刚刚已 Yidam. 经提到了，说 I've 本 mentioned just 尊 now, 其实是有 when 很多种 you 次第， practice 外 Yidam, 密相 there are 应、 many 内密相 stages. 应、 There 外 is 内密、通通相应、真实相应，你一刹那你自己可以选择什 accomplishment 么。 in outer tantra, there 所以 is 它是很有次序 accomplishment in 的。 inner 宗喀 tantra, 巴 there 其实 are 讲这 stages 一 of 条的意 practice. 思就是， So when 你要 Tsongkhapa 真正达 mentioned 到 this, 相应还非常的 if 远。 you 你 need 现在讲出 to 来， wait 你要 to 问你自 reach 己的 yogic 德性 union, 匹不匹 you 配， need to 你是不是 there's a 真的 long, long 记 way 得 to 把你 go. 的身 You 心 need 全部托 to 付，而且能 really 够真 assess 实的 and 变 ask 化？ yourself, 这是第一点。 have you 从 really 法上来讲， reached 你必须 yogic 要很 union or 做这件事 correspondence 情。 with your Yidam? 第二个， Are you 密 worthy 教里 of 面是有法术的，像 addressing yourself 师 as 师 your 讲过 Yidam? 大卫的金刚的杠头， For instance, 你可 Grandma 以 has 修大卫 taught 的 the 金刚会不爽， subjugation 但有 Dharma of 别的人看 Yamantaka. 这个修行者不爽，他可以修 Some 杠头过去，互相斗法， people, 是有这种事情产生的。而斗 when 法当中有正就有 some 邪， tantric 有恶 practitioners 有 with 斗 ill 就有解。 intents, for instance, if they 你要 see 修 or if they 密， know 你有佛 another 法解释掉这 um, 个杠头， 也就是它还是有一来一往的这种 practitioner, if they 相 don't 相形 see eye 相 to 成 eye 的 with 概念。 another tantric 所以在 practitioner and 你还没 they 有修持真 cast 正 black 成就 magic and 真正的 they 你的力量 practice 展现出来 Yamataka's 以前， Dharma 你透露这 and 些 there 东 is 西，你会让 fighting 有 through 心人 Dharma, there is 落 also 下 such a 口袋以 thing. 外，还会把你 There are ways 处理 to 在 get 危 rid 险 of 当中。 these black magic. 这个 Um, 你去看很多 you 祖 need 师 to 大德的传 practice 记都有提到，护法的 Sarasvati's 角度，还 Dharma 有从 to 这 get 个 rid of 人世 the 间最 black 险恶 magic. 的角度，你都可以理解， You 不 can 可以 understand this 随便 question 透 and 露。 perceive 它其实 it 最主要 from many 最根本 different 的概念，其 angles. 实是提醒自己 So 要 there is 谦 a 虚， risk, 永 but 远要 one of 谦 the 虚， most important 而不 points 是 is 因为 to 得到了本尊 forever 法， remain 你 humble. 自己有点小感应，你就 It's not 过 just 度的 because you 膨 have 胀，你 some 觉得 sort 自 of 己很有 a little 大 bit 能。 of yogic union 最早 with 的 your 秘密 Yidam 是这 and 样子， you develop 还有 arrogance. 吗？好，谢谢上师的解答。联合上师也有就说 Thank you 哈， for your 顶 answer. 壶 Are 还 there 没 other 开的时候 questions? 呢，就不要先把盖子打开，哔哔叫，先 Master 守 Lianhe 住 has 自己的 mentioned 这 that 些本质。上师还 before the 有 kettle 我 boils, 们 do 还有 not 一点 lift 时 its 间，我 cover. 们留言区还有一些提问，很我们就多问题。最后 Wow, 三 there are a lot 题，of questions. 最后三 Okay, 题提 last 问。 3 questions 呃 for tonight. PPT 未能准备的话，我们就好的，你看上师请看。梦中与金刚萨埵对话，如何才能相应？ Okay, this question 金刚 goes 萨埵答背 in a 后， dream. 请问如何理 There was a 解？ dialogue with Vajrasattva. 我觉得你应该去 How 问 to 梦中的金刚萨埵。 attain 这 yogic 个 union? And Vajrasattva replied, 是 behind your back. 我 How do I 我 understand 的 this? 我的理解，我的 Master 理解 Lianing 是这样的。 laughed and he 这 said, you 个 should go and ask the 大家知 Vajrasattva in 道 your 日本 dream. 空海大师，空海大师 Okay, 他建 now 立了everyone 88灵场， knows 但他灭 about 度 the 以后，他 88  入定流山 temples 以后， in 他的弟 Shikoku 子有个 by 习惯，就 Master 是去朝 Kukai. 访灵山，走88灵场。但是他们会在走灵山的时候穿上一套净白的僧服， So 然后拿 when 着跟 pilgrims go 空海 on 大师 on 一 this 样的旗 pilgrimage, 杖， they would hold 戴着一样的丝 the 帽，拿着一样 staff, 的钵，穿着一 dress 样的 all 鞋 in 子， white, 在背上写 and 的同 wear the 行二人 conical 二字， hat, and they would 这个 write 意思是代表 to travel 本尊与你 together. 同在，但这个同在还是留在外密的阶段，也就是还有前 So 后、左右、上下这样的相 this is 对的 still 概念。 at the level of 真正 external or 与 outer 本 tantra, 尊相 where there 应， is still 应该 outer 是 and 没有 inner. 前后上 When 下，甚 there 至没有 is 过去、现在、未 yogic 来，也是没 union, 有背 then there 后， is no 也没有 front or 正面，也没有 behind, 上面，也 there 没有 is 下 no 面。 up or 你 down, 应该是一， there 而不 is 是二。 only one, there is non-duality. 希望你能够理解。 I hope you can understand. 好的，谢谢上师的解答。 Thank you, Master, for your 今天 reply. 呢，我们真的是学习的非常的多， We 而 have 且 really 当中 learned a 呢有 lot 很多 today, 是tonight, 上师呢 and 他亲身体 there 力的一 are 些 so 心得， many 无私的和大家分享。 personal insights from Master Lianing. 因为时间的 He 关系 has 呢，我 shared 们会把留言 generously and 区的这 selflessly 个 with us, 提问呢， and due to time 给 constraints, 刚才说还有最后第三题哈，
上次有一些提问是跟本课无关的，您看 Okay, so 你们决定吧，Dharma 你们决 instructor 定。is asking 好的，Master 那如果Lian Ying. 好的，如果 Some 对这堂 questions 课 are 没有 not 问题的，我 directly 们先 related 收 to 集，the 留 class. 在下一堂课再请上师来给 So 我们做这 they 个 will 回答。collect, 好的，they'll 好，gather the 那 questions 因为 and 时间的关 reserve them 系，for the next 我 class. 们就这个 Due 第一节 to 的 the 环节 time, 呢就结束了。 let's end 好的 the 东西总是 Q&A 结束的那么 session 快，大 for 家的意见 tonight. 我们依然会把它收集起来，大家 Good 不用担 times 心。 never 好 last. 的，那我们先 So 未结束之前呢，我们先 before 来 we 一 end, 张大合照。 let's take a group photo. 大家请打开您的 Please 这个摄像头， turn on your video 露出 camera. 最灿烂的笑容。在这么珍贵的时刻呢，我们来 Reveal 给 your 授课 most 上师 brilliant, 留下一张 radiant 非常 smile. 有纪念性的这个照片。 And 好， let's 我们 take 后来 a 准 very 备好了， memorable 我们就 group 由 photo 10 with 数到 Master 1， 我们 Lianing. 也可以 Let's 牵手 count 合 down from 照。 10. You can put your 10、 palms together. 10, 9、 9, 8、 8, 7、 7, 6、 6, 5、 5, 4、 4, 3、 3, 2、 2, 1。 1. 好，谢谢大家。那 Thank 这 you, 边呢，给 everyone. 大家做一个预告，我们 And let 下 me 周同样的 make an 时间，同样 announcement. 的播道，上师 Next 会跟我 week, 们 same 讲解 time, 本尊法选 Master 择的 Lianing 形式。 will 那如 talk 何依 about 据自己的特 how to 性来 select your 选择 Yidam 本尊呢？那在选 based 择 on 本尊 your 的这个过程 own 中，我们 natural 的师尊 inclinations 莲 or 生婆婆到 dispositions. 底有什么秘密的 What 开示 has 要告诉大家呢？ Grandmaster 敬请 Lu 大家 taught 留守 us 下 or 一周。 revealed to us 好， about 那 this? 我们再 And 次 let's 感 save 谢 that 莲 for 上师 next 为 week's 我 class. 们谢谢大家。 Let's thank Master Lianing once 也 again. 特别感谢今天的英语翻译员 And 连 let's 安法师，还有印尼翻译 also 员 thank 美丽 the 讲师。 interpreters 好 for 的，我 today's 们现在 class. 恭请莲英上师为学员 And 们道别，大家也可以 let's 开启麦克 invite 风， Master 跟老 Lianing 师 to 道别。 say farewell to everyone. 谢谢谢谢您。莲老师，谢谢上 Thank 师， you, 谢谢 Master 上师。 Lianing. 上谢师，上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 师，谢谢台讲，谢谢上师，谢谢大家，阿弥陀佛，拜拜。谢谢上上师，师，谢谢上师，大家谢谢授课，阿弥陀佛，谢谢讲您上师。阿弥陀佛，感恩上师，阿弥陀佛，谢谢您，阿弥陀佛，谢谢阿弥陀佛，好，谢谢谢谢上师，很精彩谢谢哦，上师，谢阿弥感恩。陀佛，太棒谢谢大了，家，上师，上师，感恩您上师，谢谢大家，拜拜。非常感恩谢谢大家。谢谢上见。师，谢谢哎，上师，太哎，棒了，太赞了。老师们晚安，阿弥陀佛，美方师姐，阿弥陀佛，好，大家晚安。谢谢大家，阿弥陀佛，那大家可以谢谢看回播，您上师，谢我们谢大家，拜 YouTube 拜。谢谢。可以在 YouTube 看回播。好，下个再次谢谢星期不您上师。见不散哦，好，下个星期见，阿弥陀佛，谢谢大家，拜大家晚安，拜，拜拜，下线喽。下星期见。